Já, verið þið velkomnir áhörðu góðir hér í Káa TV. Hér erum við að hefja útsendingu frá þessum hörkuleik Káa og HK í misjónadeild kvenna í blakinu. Þetta eru liðin sem börðust ótrúlega hart titlana 3 í fyrra. Það er deild, bikar og Íslandsmeistaratitilinn. Káa liðið vann eins og frægt er orðið alla titlana. En það má hins vegar búast við svakalegum leik hérna. Káa liðið er á toppi deildarinnar með fullt úr stiga eftir fyrstu 4 leiki sína. Hefur byrjað tímabilið af miklum krafti. Hins vegar eru gestirnir í HK aðeins búin að ströggla og eru með 7 stig eftir fyrstu 5 leikina og þurfa því nauðsynlega á sigri að halda í þessum leik til þess að koma sér betur inn í baráttunni í deildinni. Á sama tíma er Káa liðið í góðum séns ef það taka sigurinn hér að skilja HK svolítið eftir en að sjá einmitt stöðunni í deildinni. Káa liðið með 12 stig eftir 4 leiki. Afturræðing reyndar líka með fullt úr stiga. Það eru með 9 stig eftir 3 leiki. Og HK þar á eftir með þessi 7 stig sem við varum að tala um. Álftanes, Þróttur Reykjavík og Þróttur Nes. Svo í svona botnbaráttunni. En þetta verður eins og ég segi vantarlega hörkuleikur. Skulum kíkja aðeins á liðin hjá gestunum. Það kemur hér. Sjáum að með 2 er Hanna María Freyrisdóttir, með 3 er Matthildur Einarsdóttir, 4 Edda Björk Ásgeirsdóttir, með 6 Helena Einarsdóttir, með 7 Leila Sara Hatsirsepovic, byrjast afskrifinu þessu. Með 9 Laufey Sigmundsdóttir, 10 Sara og Stefansdóttir, með 18 Heba Sól Stefansdóttir og með 19 er Arna Sólrún Heimisdóttir. Þjálfari þeirra er sjálfsögðu Emil Gunnarsson. Og við kannski rennum við Káa liðið í fyrsta leiklíðinu eitthvað svolítið. Þetta er nú bara að fara að byrja hérna hjá okkur. Eins og segi, þetta verður vantarlega hörkuleikur. 2 frábær lið sem að eins og segi börðust titlan í fyrra og má alveg búast í því að þessi lið verði í baráttunni áfram í vetur og að, eins og segja, Afturelding er búið að byrja líka vel, vinna þessi 3 leikina sína en það er alltaf sterkt að vinna þessa leiki og sjáum hvernig þetta byrjar hér. Já, það eru gestirnir úr Kópavoginum sem að byrja þetta. Það er hún Edda Björk sem að mun taka fyrstu uppgjöfina. Hún er á leiðinni og hér kemur hún. Og þetta er ás. Helena ekki alveg klár og missir hennar bolta út. Já, staðan 1-0 fyrir gestina. Edda Björk svo kemur uppgjöfuna hér og frábælega gert hjá Arnrúnu en það ná ekki að breyta þessu, að bjarga þessu stelpunnar. 2 ásar hérna í byrjun frá Eddu Björk og hún er komin með þessu fyrstu 2 stig gestana. 2-0 fyrir HK. Hér kemur 3. uppgjöfin og já, vel geta Valdísi. Hér kemur Helena, plaffar þessu og vel tekja móti. Og Káa liðið í góðum séns. Lus upp að Pála þrumar þessu frábælega gert. Káa liðið komið á blað. Já. Núna þeirra stelpunnar náðu að taka móti. Þá enda þetta með hörku smassi hjá Pálu del Olmo. Staðan 1-2. Mikilvægt að missa HK liðið ekki langt fram hjá sér. Góð móttaka hérna og hér kemur hörku smass og þetta er vel klárað. Já, 3-1 fyrir gestina og þetta var hún Matthildur Einarsdóttir sem að gera þetta. Já, það er að byrja þetta af krafti. Þetta er ótrúlega mikilvægt að taka fyrstu hrinuna. Vel gert hjá Valdísi, góð móttaka og hér kemur ákvæmtisbolti að gestunum. Þá bjóðum við Arnar velkomin með mér í útsendinguna. Góða kvöldið.
Gott að fá eitt sérfræðing á svæði. Já, gestinir byrjuð aðeins betur. Já. Þetta var snirtilega gert. Já, fín blokki á hann hérna. Það eru ákveðnir að HK frá byrjun. Já. Spurning hvað KA-liðið þarf nokkuð stig til að koma sér í gang. Móttakar eitthvað verið að svíkja. Já. Manni fannst nú taka óvenju langa tíma þegar stelpurnar að koma sér í gangi í síðasta leik, en það sakaði ekki og það fengu 3 stig. Já, búið að vera langt á milli leikja hjá okkur núna, þannig að það hefur alltaf svolítið að segja. Já. Þannig að Pála kláraði þetta bara, ekki það. Það var vel gert, hún þurfti til að hoppa tilbaka til að tegja sig aftan inn á bolta, en gerði þetta snirtilega. Það þetta ekki að spila þennan bolta fleiri snertingar. Nei. Ótrúlega sterkt að hafa leikmann eins og Pálu í sínu röðum. Já, hún var beitt í síðasta leik. Alveg hreint. Já, vel til laus. Ekki við Pála. Frábær móttaka. Já, flott smash, flott vörn. Já, það er blokka. Já. Byrja vel hann í blokkinu á kantinum. Blokka á hana. Já, sammála því, hávörðin til fyrirmyndar. Já, það eru mættar. Það vantar nú í HK-liðið, Líney sýnist mér ekki með. Dúsi meitt. Já. Ekki? Jú, það er rétt hjá þér. Já. Þannig að það nú munar hana. Já, Valdís með flotta móttöku og kemur Pála. Tvíslag. Já. Ég bara misti af þessu. Já, ég allavega öskraði ekki á mann að það væri tvíslag. Nei, ég bara sá þetta ekki, ég var að horfa á eitthvað annað. Nó að fylgjast með þetta í KA-milinu. Og Matteo tekur við leikli, staðan 2-6 fyrir gestina. Já, hann er ekki ánægður með þetta. Já, en líka fótt líka reyna að stoppa blæðinguna strax. Já. Sjáum hvað gerist. Þetta var eins og segið síðasta leikur líka. Það voru það svolítið lengi að komast í gang. Já. Maður fór ekki að sjá svona spil fyrir kannski bara annar hrinu. Já, og jafnvel svo þeirra leið á aðra hrinum. Það hafði bara svona tölvöra áhyggjur af þessu. En segir líka kannski svolítið karakterinn í liðinu að stelpur að klára samt bara svona leiki. Þeir eru kannski ekki alveg alveg on. Það er alveg hannig. En nú alltaf eru andstæðingarnir svo að einfallega bara skrifa ofar með fullri virðingu í Þrótti. Já, allavega með að úrslitin deildinni hingað til, þá var það bara þannig. Já. Og eins og segja alltaf HK og KA börðust alla titlanir fyrra og maður veit það líka, þetta er leikur sem að HK líka ætla að nýta sér til þess að koma sér betur í gang. Það er búin að hyggsta aðeins í byrjun. Já. Enda með svona svolítið breytt lið. Já. Stefnir í baráttu hjá KA, HK og afturheldingu vetur. Þetta er akkurat það sem Matteo var að fiska eftir með leikliðinu. Það var að stoppa uppgjöfuna. Já. Það gekk eftir. Þetta er orðið ansi algengt vopn. Já, þetta oft tekur úr að þurfa að bíða og... Ertu meðal að fara að skráða þetta sem stig á þjálfarana sjálfa? Já, þetta er þjálfarastig. Þannig, það var... Já, bara lag yfir háðinu þarna. Já, þetta vel gert hjá henni Örnu. Já, bara að koma flott inn í hennar leik hérna í byrjun. Nei, var þetta Laufey fyrir ekki? Það var Laufey. Nei. Það ekki? Nei. Var þetta Arna? Já, ok, fyrir ekki. Laufey er í afturlífi. Já. Þessi uppgjör úti. Ákvaðar að nýta sér núna að hafa uppgjörðar inni meðan að þær eru með alls ekki að skora fyrir KA. Já. Þær eru með meðbyrði í leiknum þannig að það er betra að halda þeim inni. Já, gott að hafa meðbyrði í blækinu. Fín móttaka. Þetta var miskilíkur. Hvert fór boltinn. Já, þetta var eiginlega mjög... Þetta var líka skrítið slag þannig að það var eitthvað sem var tröflaðar þarna. Já. En jó, þetta... Nei, það var báðar jafn hissa að við ekki tekið hann. Já, það var svona eins og hann hefði horfið stund boltinn hann það. Já. Nú eins og að hitta hérna boltan. Hardrún. Flott vörn. Já. Þetta kom hávörðinn. Og aftur. Nei. Og Hardrún. Nei, er ekki að berga þessum. Nei, við erum svona næstu því í boltanum. Við erum ekki alveg þar. Já. Það er svolítið vantar aðeins
aðeins að vera kvikkari, en þetta er búið ræðis í sig. Það er ofta erfitt prógram líka, það er langt á milli leikja. Já. En þetta var snirtilega gett hjá Laufey. Já, vel gett hjá Valdísi og hér kemur Arnrún. Þetta er úti. Já, vantar aðeins upp á káaliði til að byrja með og gestirnir að nýta sér það. Ágætis fjöldi mættir í húsi eins og er. Já. Það vantar ekkert upp á það. Flott, ekki með ágætis móttakar svona, ekki. Getur betri. Já, vel gert. Þarna er Lúser sterk í þessu. Já, bara er þannig. Hún er einhvern veginn á réttu mómenti og ítir boltanum. Já, ég sko bikarúrslitaleikur þessara liða í fyrra var náttúrulega ótrúlega. Hún hefði átt svona 10 laumur. Já. Allar heppnuðust. Hún var alveg on fire í þeim leik. Það er bara akkurat þannig. Og þessi fyrir yfir. Þessi er út. Já. Nei, ég held að það sé erfitt að kalla á snertingu þarna. Já. Já, 2 stig. Hátt yfir netinu. Já, og 2 stig að káa núna. Það er aðeins að snúa þessu vonandi. Við viljum alltaf fá hörkuleik hérna. Já, það er hörðu lína á tvíslagi í kvöld. Já, það er nokkuð list. Það er ekkert í boði eitthvað hálfkók í því. Nei. Ekkert háká í því. Nei. Nei, það er bara allavega. Já, það er allavega 1-1 í tvíslagi. Heldur að Arnrún áfram í uppgjöfinni, búin að vera með örgar og góðar ekki þær. Fínt, flott á þessu, erfiðar. Þarna, nei. Rauðislega netið. Já. Æja, Káa sennilega komast, kannski kemur þetta svona aðeins skriði á þetta. Fá nokkuð stýru, það kveikir kannski í. Já, ef það gerir ekki þá veit ég alveg hvað það er sem myndi gera það. Já. Það var einhver miskilningar á milli Gíu og Pálu. Gíja fálmar hann í hann svona sem að... Ég vil þetta treysta á Pála fyrir áttæði. Já. En maður sann skilur alveg Gíu að reyna að fara í boltan. Þetta er svona ósarra viðbröð einhvern veginn. Já. Og HK þekka þarna nauðsynlegt stig. Káa búið að skora þannig 4 stig í röð. Þarna, fín móttaka. Sjálf sem mist ekki á heilinu. Já, hún var eitthvað tímasetningin ekki alveg. Já. Við vil sé bara hann að plaffa þessu bolta beint í gólf. Eða gott að ég sem að sér það svo illa hérna að maður stendur hérna uppi en getur að boltin hafi bara verið svona hár. Já, þetta hafi verið hárbolti. Já, verið hárbolti. Já. Þessi á randir. Já, flott móttaka. Já, Ef móttakan er svona, þá er sóknin svona. Það er bara þannig. Nákvæmlega. Sér líka að stökkva eiginlega upp með Lús að þegar hún er svo vörn að lauma og fyrir vikið þá var engin hávörð á móti Gíu. Nei, það er bara, þú ert með uppspilarar með svona, sem er svona hættuleg í sókninni líka, þá dregur hún í sig blokkina. Nákvæmlega. Já, við veit, blokkin. Og Pála, já, fín vörn. Núna hins vegar er Helena á réttum tíma og jarðar þennan. Já. Þetta er aðeins að svona færast í eðlilegra horf hérna, káa mig. Já, sammála því. Það er, við líka bara svona, stelpurnar hafa svona meira gaman að þessu, aðeins að brosa og... Já, það voru svona eitthvað stífar í byrjun, það er alveg... Já. Já, vel gett við Helenu. Kemur Pála afturlínunni. Já. Þarna. Svolítið lausbolti á Pálu. Nei, hann klikkar uppspilið. Nei, heyrðu. Sko,
Þarna var hún bara svoandagangur í HK því að hún labbaði með hendunar undan sér 3 skref. Áður hún spilaði með hringuslægi yfir. Já, Ég veit ekki við hverju var verið að búast. En kom það kannski haldið að Pála myndi misenda sig og stökkva og smassa þessu eða? þetta var Það er 3 stig í röð að káa núna, það geta jafna netti skyndilega. Ekki langt síðan staðan var 4-10. Þarna, nú eru fannar sig á aðeins vörnina. Já. Nei, heyrðu, æi. Já, þarna lendir Edda á henni Matthildi. Þetta hafði ekki verið neitt. Kvenka sér aðeins í bakinu en ég held að það sé ekki alvarlegt. Nei, þetta getur verið vont að hætta á að snúma sig þegar maður lendir hérna á einhverjum. Já, þetta er vilt svona helsta hættan meðslum í blaki. Það er að lenda á einhverju öðru leikmanni. Já. Svo er líka þetta með þessi bara einn og óstautur. Já, þú þekkir það, já. Þetta gerir það sinni eigin spýtu líka, já. En þarna hengur gestinir út í stig, misjafn uppgjöf og þær halda áfram að leiða þetta en KA-liðið er svo komið inn í þetta leika aftur. Já, nú er séns fyrir helinu og en frábær hávörð. Fóru, já. Opnuðu bara helling og línuna, tóku bara krossinn. Já. Og lokuðu. Ef ég myndi einhvern að blokka helinu þá ég myndi fagna bara eins og ég hefði unnið lífið. Það er fagna svona nokkuð annað þarna. Hákustólkur. Já, það er Kemur Pála með mikið að leita að Pálu í afturlínu núna. Það er misskilningur náttúrulega. Þetta er hérna í spilinu. Náttúrulega Matthildur er verið að spilu. Búið að vera. Þannig að það er eitthvað svona hyggst hjá þeim líka. Já, það er svona eiginlega búið að koma svona þegar þau liðið á þessa fyrstu hreinu. Já. Smá hygg að þeir byrjuðu að krafti. Já. Og vilt svona vera bara tilbúinir í þetta. Já. En svo er þetta nú oft þannig að hreinirnar eru upp í 20 bara skiptast á stigum og svo snýst þetta það hver klára síðustu 5 sko. Já, það er oft verið talað um það. Já. Það hefur verið sést bara í endan hvort liðið er sterkara. Já, flott þarna, landi línuna. Þessi leið. Það er bara flott í sóknartilburði hjá HK líka. Það er þetta leiða. Það er eins og ég segi, þessi leikur er mjög mikilvægur sérstaklega fyrir HK-liðið að missa KA ekki of langt frá sér í viðbót. Nei, og afturhelding er Já, afturhelding líka. Það er með öðru seti með jafnvel stiðið ekki. Það er með fullt og stiðið til 3 leiki. Já. Eru það ekki að leika í kvöld? Jú, það ekki. Jú. Já, heyrðu, þarna eru einhver vandræðagangur í móttökunni. Já. Fínar uppgjafir. Komin aftur núna smá sveiflað með gestunum eftir að KA búið að koma sér inn í þetta. Það er svo fljótt að gerast þegar þú klikkar að taka móti, þá bara er þetta auðvöldstig. Það er bara þannig. Þá fær Valdís aðeins að hvíla. Heiðbrá kemur inn á. Já, mér er bara döðið brá að sjá hana koma inn á hana. Þetta var flott móttaka og þá er bara flott stig. Nákvæmlega. Það er bara pínu verið að ströggla einmitt KA með móttökuna. En ef hún gengur upp þá er þetta ekki svo flókið. Já. Blakið er ekkert voðalega flókið ef þú getur tekið á móti. Nei, ekki þeir eru með svona uppspilara sem að spýtir boltanum svona yfir allan völlin. Það er alveg. Já, vel gert hérna. Nú er laga fyrir KA-liðið, kemur Pála og dauðafæri fyrir HK-liðið hérna. KA-liðið verst. Ok, þetta ætlaði að vera misskilningur en Artur tók þetta bara. Þarna bjóst ég nú í laumi frá Pálu. Nei, frá Lús. Það var alveg, það var skrifað í skíin í lauma. Það styttist í hann allavega. Mikið að lita Pálu. Já, Pála hefur litt klárað þetta. Þegar það komið Finglandi hinum megin, þá sér hún hvar. Það var gott að setja bara stutta bolta og hún setur henni í opið svæði. Já. Hún lemur ekki alltaf fast en hún sér oft, hún sér oft hvar er gott að setja.
Hvað, það var ekki bara fjórða smassa eða bara í þessu rally? Held það. En hún... Já, vel gert. Og kemur Arnrún. Það er náttúrulega mjög eðlilegt að hún leiti svolítið í Pálu þarna í þessari stöðu. Dæmdan 4. Ég sá snertingun í blokkinu hérðan. Já, sama hér. Ég ætla að segja að vera ósamanlega svo dóm. Já, en eins og ég segi alltaf líka, sko. Leikmennir gera fullt af mistökum í hreinu og dómarinn þarf bara að fá að gera einhver líka. Já. Það er líka fyrir rosalega erfitt að sjá þetta mennir svona alveg ofan í þessu. Við höfum kannski svona aðeins meiri svona yfirsýn hérna í stúkunni. Þarna var lína á yfirstig á Pálu. Nei, á Helenu segi ég. Og slega svo lína. Það sást líka vel hérna. Þetta var klaufalegt í staðinn fyrir við mink. Já, það geta minkað muninn. Já, í staðinn fyrir 16-19 eins og stendur á K10 núna, þá er 15-20, við erum að laga þetta núna. Þarna kom 16. stigið. Jæja, nú er það þessi síðustu 5. Já, þessi margum töluðu stig. Já, Heiðrún í uppgjöf. Og það er skipting með svona mjög algeng skipting þarna. Þeir eru konur í 20. Kemur Jóna inn á. Já, Jóna kom hrikalega sterk inn í síðasta leik. Vonum á ná að leika það eftir hér. Já, sá líka, gekk ágætlega í uppbytuninni. Spurning hvort það finnur hornið. Já. Já, hitt hann ekki alveg eins og, en ekki klikkaði ekki alveg hana. Nei, vel slegið þarna út. Já. Hver haldi okkur við það sem við segjum, þetta hafi verið klókt. Já. Já, Hákaliði komið í góða stöðu núna. Skipta það tilbaka. Heiðbrá kemur inn. Já, mikilvægt. Nú er sterk framlína þetta vera. Nei, þetta var bara beint upp í blokkina. Það er búin að vera frábæri blokkinni. Þessi 5. stíi sem að taka með Hávörn. Þetta er... Arnrún hefur gengið illa þarna, það er háblokk á mótinni. Já, 60 munur, vantar aðeins 3 stig til að klára þetta. Já. Sjáum hérna að K ekki búið að fá stig úr blokk, en HK 5 talsins. Já. Það eru eitthvað búin að stúdra á blokkina, það er alveg... Þannig að... Sko, þetta er bara, ef að framspili kemur þarna, þá hefur verið stig hjá það. Já. Vel geti á Gíu, það þröngvaði boltanum yfir nettið hérna. Já, þannig var blokkinn svolítið með hendina aðeins frá nettinu og þá bara... Nú þurfum við góða ykkur frá Pálu. Helst nokkra Ása. Já, hún á þá inni. Hún á það til. Já. En þarna var einn uppspilari bara tilbúin í að spila upp. Kamila. Já. Næja, það er aðeins að samt að koma baráttu í þetta. Þetta er ágætt allavega hana fyrir næstu hrinu. Það fara að ná upp á baráttu. Já. Ég er nú grunn að HK klári bara þessa hrinu. Mér sýnist ekki mikið í kortanum hérna. Nei, það eru svolítið með gott taka á þessu núna. Já, þetta bara dettur þeirra megin. Það er bara, eru mun einbettar eins og segir í blokkinni og öllu sínum aðgerðum einhvern veginn. Já, og alltaf búin að taka ansi mikið úr gáliðinu og nærða að loka á helinu eins og búin að vera ná að gera. Já, það er einhvern veginn ekki að ná alveg að tengja heldur lús og helina svona, maður er ekki að sjá. Þessi bolti var bara á línunni, bara hörku uppgjöf. Hárrétt. Ekkert skrítir svo sem hann hefði látið því að hann frappaði bara hann á línuna. Já, 4. ás gestanna. Þetta er, eins og ég segi, þetta er móttakan er búin að vera svona kannski það helsta líka sem er að svíkja okkur. Já. Vissu boltar þarna en sleppi með það. Já. Þarna að bjarga þessu. Vel gert. Grattisbolti yfir
Það hlaut að koma að því. Það voru allir að bíða eftir Gíu þarna aftur fyrir. Já. Það hlaut að koma að því. Það til að breyta rættunum sem ég með Dina Laum. Já. Ég var nú bara enda búinn að rekna með þessum mun fyrr í vinnunni. Sammála því. 3-0 í Laumum, KR það yfir í einhverju. En við þurfum 6 stig í viðbót í röð. Já, ég er ekki að... Nei. Þetta fór það að senda úti. Það er bara... Það er eitthvað að endurstilla. Já. Á milli hreina núna. Aðeins að finna taktinn. Það er spurning hvað Matteo hefur upp í erminni. Já. Því að við þurfum eitthvað að bregðast við. Sérstaklega eins og hávörðinni hjá gestunum. Við þurfum bara þá að breyta einhvern veginn í spilinu til að splundra hávörðinni. Þetta er bara... Við þurfum að breyta taktík á móti þeirra taktík. Það er bara þannig. Já. Alveg spurning hvort að Lewis ekki bara lauma meira. Það sé ennþá meiri ógnun á henni. Það getur verið, það vanti eitthvað. Svo getur verið. Já, sjáum hvað gerist. Eins og svona eigum við líka, eins og segja, Jónu inni. Hún kom að það frábælega inn í síðasta leik og... Það breytti leiknum svolítið mikið. Já. Og hún fekk nú ekki langa tíma núna. Nei. Það sjá hvernig stíin hjá Káaliðinu dreifðust. Pála með 5, þetta voru við mikið að leita Pálu. Já. Svo var það Helena, Gíja og Lewis alla með 2 stig. Sjáum gestina. Það er aðeins svona dreifðara þar. Arna Solrún með 4 stig, Laufeyberg með 3, Eddaberg 2. Og svo var það Matthildur, Laila og Sara með alla með 1 stig. Já, það er dreifðara spilið þar, það er bara þannig. Já. Kíkjum svo aðeins á hvernig þessi fyrsta hreina spilaðist. Fáum það hér. 18-25 lokatölur í fyrstu hreinu. 9 smössa KR 6. Við erum að smassa tölvöld meira. Já, mistökin eru, já. Sérstaklega þú sér það, það er samt 5 blokkir hinum en ekki til okkur sem gefa stig. Já. Við erum að ná upp þokkalegu spili. Já, en við erum bara ekki að ná að klára. Nei. 4 ásar, svo gestar með. Já, 4 ásar. Hvað er það, engin ás í okkur? Nei. Nei, og líka mistök mótur, já, þú veist, við erum að gera 8 mistök sem boltinn er bara. Já. Þannig að þetta er... Og líka áhugavert að við vorum undir alla hreinuna. Já. Það er svolítið svoleiðis. Já, við fjallum aðeins að tíma þetta fyrir leik, að við skulum renna aðeins yfir hvernig KR er mannað í dag. Já, sjáum hérna, nummer 2 er Pálmey Kamila, 3 er Helena Kristín, 4 er Heiðrún Júlía, 5 er Pála til Olmó, 6 er Gíja, 7 er Jóna Margrét, 9 er Lóvísa Rödd, 10 er Arnrún Eik, 12 er Andrea Þorvaldsdóttir, 13 er Valdís Kapitola, 14 Heiðbrá og 16 er Lewis Medina, þjálfari svo sjálfsögðu Miguel Mateo Castrillo. Þá erum við að fara að vera klár í næstu hreinu. KR byrjar í uppgjöf. Já. Ég held að það væri líka svona andlega sterkt að ná að leiða í upphafi núna. Já, það er ekki spurning. Þetta er mikilvæg hreina. Það er rosalega erfitt að lenda 2-0 undir. Já. Það er nú ekki tapað stíi þetta sem af er. En þó búin að tapa fyrstu hreinu eitthvað. Já. Var ekki töpuð mitt fyrstu hreinu í leiknum á móti Þrótti Reykjavík daginn. Jú. En náðum að svaraði með 3 sigrum í kjölfarið. Já. Þetta lið okkar. Arnrún kominn hann aftur inn á. Eins og stelpurnar hafa sýnt það svo oft að það býr svakaleg karakter í þeim. Ég hef engar ágjörð að koma tilbaka, bara spilum bara hversu snemma. Já, veit hversu snemma. Já. Kemur ósins í líbero skiptingin, valdi sinn fyrir Gíu. Já. Eitthvað að bíða eftir handabendingum hana.
Já, dómarinn þannig að fara yfir alla stöður og svo hleypar hann inn á. Það kemur Luz Medina oft með hörku uppgjæðir. Já, hún var ekki að hitta á hana þarna. Nei. Þetta var þreföld blokk, þannig að vorum við allan búin að stilla blokkina. Þetta fær Arnrún högg á andlitið, nefið. Hún og Luz fóru báðar í boltan. Það hafi verið höndin á Luz sem að fendast í andlið á Arnrúnu. Já, hún ætlaði að harka þetta sér. Já, hörku tól. Var nú líka alltaf markmaður í handbolta hérna á. Já, ef maður er búin að vera þar, þá er maður fórnfús. Það heldur svo að ansi vanir í að fá högg á þig. Já. Hún að stilla sér, hvað? Já, það var. Þannig að Pála, fín móttaka og niður. Já. Þetta var fínt. Já, þetta var bara mjög fínt. Ég held að Arnrún viti ekki alveg hvað hún er stödd. Það er spurning hvað það... Já, það er gott að hlæja þessu. Já. Fínt flota þessu bolta. Já, gera virkilega vel úr þessu. Já. Ég ætla að segja að hún kemur þægileg bolti yfir. Henk fikk henni frábæla úr þessu. Já, hún var hikandi þarna. Valdís fannst það út í að ákvaða að taka hann. Já. Það er oft betra að annarkvæmt bara að sleppa honum eða... Já, ég held samt þess að það hefur inni... Hann var bara beint í horni held ég. Já. Það er kannski að prófa að vera uppi hjá okkur til þess að sjá þetta betur. Já. Ákveðs ég er að vera að ná boltan fyrir vikkerindar, en hvað á það? Þarna er móttaka bara langt aftur á velli. Þarna er Pála mætt að baka blokkina fyrir þetta. Og Helena, Já. Hún rettar svona. Ég sá að hún passaði sér mikið og var stíga ekki á línuna. Já. Þannig að hún náði ekki alveg boltan. En gerði mjög vel úr þessu og laumaði. Jæja. Hún var að fara dett í gang samt. Þetta er... Já, heyrðu. Þetta kom bara hörku uppgjöf. Já, og Hanna náði ekki að stýra sér betur en þetta og Káa komið fyrst skipti yfir í leiknum. Já. En það datt boltinn bara hann að liða fyrir framan hana og þá er allar að taka með fingurslag og mjög erfitt að hætta við. Já. Heyrðu, hérna, já, fín móttaka. Já, fór í antennina. Já. Emil ekki alveg sáttu við þetta. Já, mér var Pála eiginlega fara vel í netti en boltinn kannski fyrst í antennuna. Já, hún var allavega aldrei í vafa, Pála. Já. Hvert stíga þetta að fara? Þetta er erfitt að, ég sá bara boltan fara í antennina svo sem. Já. En býtum nú við, þarna er einhver fleiri boltakonur í spili sem heldur en eiga að vera. Já. Það er bara 3 boltar í leik. Já, þá er allt orðið klárt aftur. Þessi er hins vegar, ég hugsa hann að vera út þessi. Já, það var... Já, það var opin hurð þá hann farið bara aftalið út. Já, þetta fór alveg sko lengst inn í handboltateginn. En nú erum við búin að eiga ágætt stökkjar hérna, 2. Já, búin að vinna aðeins fyrir þessu, svo má segja. Svara með uppgjöf og Hessir, já. Hann datt aldrei Hessir bolti. Já. Enda er það líka taktikið, það er að reyna að taka sterkar uppgjafir og koma Káa í vandræði í móttökunni og það er náttúrulega... Það er náttúrulega áhætta við það. Það bara er þannig. Tekur fasta bolta og getur enda úti. Þannig að svolítið lág móttaka en fínt uppspil. Pála náði nú ekki alveg nú hátt upp hérna og þetta var erfitt fyrir vikið. Það er svona, Lúsið alveg samt mátt að gera betur, meðan það er svona kerfislegt. Já, full lús á því. Já, akkurat. Ég er ánægður með þessa fimmeringar sem koma. Þið ætlaði ná upp í það. Já, kemur Gía eftir af hárunni. Já. Þetta er svona, mætti gerast allt miklu hraðar. Maður sér að blokkin er mætt. Þetta er svona, þetta er fínt spil ef þetta gerist hraðar.
Já. En þú sér alltaf þegar HK-liðið svona mikið á tánum og alltaf klárt að koma í hávörðuna, þá þurfum við kannski að fara að gefa aðeins í hvað var að spilið. Já, aðeins að þarna já. Nei, hérna fálmaður, aftur. Já, Pála alltaf klár hérna undir. Við höfum hægt að fálma í boltan. Já. Ef við haldum að Gíja eftir að búin að læra þetta. Já. Sýstilega þegar Pála tók hérna reiði hoppið á hann. Já. Heiði. Býttu nú, misti ég af þessu. Hann dæmdi net. Já, ég sé nefn, maður sjáum ekki neðri dómarann. Emil ekki sáttur. Býttu nú hvað hendar þetta stig? Já. Nei, HK fær stigið og það getur að fagna endanum. Já, ég allavega... Ég sá ekki neitt að þessu stigi svo sem, þannig að... Nei. Og Emil getur allavega að tekja rósinn á ný. Já. Spurning hversu lengi það endist. Það þannig að vera eitthvað hasar í þessu. Já, það verður að vilja vinna og hafa karakter í þessu. Nei, þarna Pála hitt ekki alveg völlinn. Þetta svona, móttakan ekki að koma nógu framalega. Lúsir alltaf náðast að sækja boltan aftur á völlinn. Og þá bara fara út ýmsir möguleikar í sókninni. Já, eðlilega. Vel gert Pálu. Nú kemur Helena. Þarna, flott vörn. Mjög flott. Vatnið mjög góð í vörninni. Þarna, og blokkinn. Við sleppum með þetta. Kemur Helena. Pála aftur út og HK komið yfir. Já. Ég hreinlega vilja sjá hann og setja bara aftur hérna á Helenu. Bara aftur. Já. Já, við höfum verið að leita mjög mikið að Pálu í afturlínunni til þessa. Vel gert hjá Helenu, erfitt að leysa þessa bolta þegar að fara á netinu. Þarna, bara leið og framspili kemur upp á netinu, það fáum við á miðuna. Já. Gíja hann lifið ótrúlega örugg í sínum aðgerðum þarna frammi. Bara ljómandi gott. 13-9 fyrir KA í smössum til þessa í leiknum. Þessa í leiknum í heild sinni. Ja. Þetta var bara netið. Já. Það náði aldrei upp fyrir strengin þessi. Já, getum glæðast í því að KA Þór komið áfram í bikarnum í háballanum. Já. En með frábæran útisigur að Selfossinu rétt í þessu. Glæsilegt. Nú sko þetta hafa ekki með það. Þarna, fín, flott uppspil. Þarna, þetta var alveg fyrirmyndar svo. Já, áfram eru jöfnuleik. Þetta svona, við náum ekki að loka blokkinu. Þetta hátt uppspil, þetta allt svona frekar rólegt. Við erum mætt í blokkina en lokum ekki. Þetta vantar aðeins svona upp á að þetta falli með okkur. Já. Á ekkert að vera neitt stórmál að gera aðeins betur. Þarna. Já, heyrðu. Sko, hún fíblaði mig hérna, sko. Ég held að maður að spila á miðuna. Það var bara... Ég held að þið bara mist boltan eða eitthvað, sko. Vá, þetta var geggjað. Já. Ekki óskal að væri til að hafa snefil af hennar getu. Það væri bara voða gott. Já. Þannig fann hún aðeins uppgjöfuna. Já. Arnrún. Þetta er flott. Pála. Hver fór í netið? Ég nefnilega ekki viss að Pála hafi farið í netið. Pála allavega segist ekki að verið sökudólgjurinn. Nei, mér sýnst að það benda HK. Já.
Já, hvað var þetta? Já, ég held að þetta sé rétt. Við sjáum þetta ágætlega hérna. Já. Pála líka yfirleitt mjög heiðarleg. Hún neitaði strax að hún væri sek hana. Hún nefnilega teygði. Já, við býðum þetta fyrsta ásinnum frá KA-liðinu. Vel gert hérna. Já, Eyrún með þetta. Já, þetta er bara fyrsta blokkstig KA-liðsins. Já. Frábærlega gert hjá Eyrúnu. Þarna þetta er svona aðeins farið að detta þessi baráttu boltar. Þarna eru uppgjafarnir að þyngjast. Já. Þarna allavega. Nei, eru og flott. Þú vil svo laga fyrir gestina að svara. Já, svolítið sein þarna í blokkina. Eyrún, það er eiginlega. Já, og fyrir vikið var alltaf þessi möguleiki opinn að setja hann í hliðina. Nær ekki höndunum alveg hérna yfir. Já, þetta Björk núna með uppgjöfuna. Pála tekur við, svo nú kemur Helena. Þessi er fastur. Frábæra gert. Þetta er bara spurningin að bjarga andlitinu. Já. Það er ekkert gott að fá þessa bolt í andliti. Nei, ég get alveg trúa því. Hanna-María gerði sitt besta samt. Já. Sjálfsögðu, eins og þetta var það fastu bolti. Þess enda þessi í gólfinu. Já, þarna kom þetta. Mættar. Já. Þetta bara munar, bara vera mættar og hoppa beintu. Já, Hanna blokkst í KA, blokkin er komin í gang núna. Þetta er, ég held að það er svona aðeins að lifna yfir þessu vinnitið. Já. Aftur, fín hávörn, en boltinn enn á lífi. Sjáum hvað gera núna, gestirnir og Valdís kemur hann yfir. Og KA heldur þessu gangandi, en HK var þjarma á okkur. HK Pála, henn er hún að blokka núna. Sko þetta er, já. Já, kemur Helena. Það verður þessu vel, nú kemur. Flott uppspil, þarna. Blokkin mætt, það. Ég held að Helena verið sofnuð þarna, augnablik. Held þessi að það bara leiðinu út. Já, þarna Arnrún mætt, hleypur út og Pála. Flottar varnir. Og Arnrún, nei, þetta er bjarga. Þessu frábær blag núna. Hún var jafn hissa á við og hún bara snerti boltan, það var nóg. Já, þetta var svona eins og fótboltinn, það var kicks. Já. Þetta er málið þó maður veit ekki sjálf hvert boltinn fer, þá veit að hinn eða ekki heldur. Já, en ég bara haldið andlinu betur, þá hefðu bara trúið að þetta hefði verið planað. Já. En 4 stig að KA í röð og staðan skyndilega. Þetta er svona að fara að falla þarna, kemur á sín. Já. Þetta er svona að fara að falla aðeins með núna. En það er bara, við erum svolítið að skapa okkur það. Það er bara átt á einbeiting. Ég háka skiptingu. Og Laufey kemur út. Já, og Laila kemur inn á. Laila Sara. 7 stiga munur, þetta er fljótt að breytast. 5 stig í röð núna á KA-liðinu. Já. Fínt slag. Vippaðan á að berga þessu, en svona aðeins óákveðin. Sennilega bara hafði tíma til að ná honum þarna, en þetta er erfitt sem að skrúast svona. Já, KA-liðið er að hálfpartinn gera út þessa aðra hreinu.
Já, ég held að það er kveikt aðeins í þeim að tapa hrinu. Já. Það var ekki lagt upp með það í kvöld. En þetta sé ekki alltaf lagt með upp með að klára þetta 3. Nei. Já. Kemur Pála enn og aftur og hún klárar þetta. Þessi var nefnilega ekki fastur og ég hef helinu þannig að. Já, þær eru svolítið ólíkar í sínum sóknaraðgerðum að Pála og Helena. Já, það er alltaf öðruvísi í slagið. Já, fín móttaka. Þetta var svona. Já, Arnur tók hann, ég held að hann var alveg út af. Já, þetta var, já. En eins og segir, rétt að taka hann ef þú ert ekki viss. Já, þetta var líka bara vel slegið á hann. Það var þröngt hotn sem hann sló. Það fór 10 stiga munur. Nú held ég aðra bara spurning hversu stór sigur Káa verður í þessari hrinu. Ekki nema eitthvað svakalegt gerist. En það er oft, nei, þau eru á hárréttum tíma upp. Og aftur. Þessi er út. Nei. Jó. Aha, já. Það er hárréttinu út. Já. En. Sér þú betur en ég, ertu svona mikið stærri? Ég er bara með sterkari gleru. Já, já, ok. En ég var bara fljótur að líta dómarana. Það var ekki flottar en það. En já, hann náður aðeins að höggva hnútinn, gestirnir, en ég held því miður fyrir þær að þetta sé orðið of mikil forskot. Það er svona líka samt oft alveg óðbóðslega erfið síðustu stíð. En maður heldur ekki áfram. Já, nákvæmlega. Þetta bara er þannig, það er svo auðvelt að missa einbeitinguna þegar allt hefur gengið með þér. Það er... Já. Háká tekur leikli hér. Aðeins að reyna að... Þeir eru sennilega búin að gefa eftir þessa hrinu, búin að skipta inn á. Já. Og... Ég ætlaði að segja að Emil var í svona fúll að Arnór var komin á blað með sitt fyrsta stig. Hann ætlaði bara að stoppa þetta. Já, nei, hún fann stigið. En já, þetta er bara nákvæmlega sem við vildum fá frá stelpunum. Svara all hressilega fyrir tapið í þessari fyrstu hrinu. En svo líka málið að halda áfram. Það er svo hlut svo oft gerast þegar maður vinna hrinu samfærandi, þá kemur eitthvað rugl í staðinn. Það er nefnilega bara akkurat þannig. Svo ætla að minnum á að það eru Káa og HK að mætast kallamegin eftir akkurat viku. Já. Það ætlaði eins og kvennamegin, þetta liðin sem börðust titlana í fyrra fyrir utan að Álftanins fór í bikarúrslitin. Já. Það má líka búast við svakalega leik þar. Það er eiginlega öfugt, það er það HK sem er að fullt úr stegi á toppnum og við aðeins búin að ströggla. Já, það er búin að vera að ströggla á kallalegri, það sem það er. Þetta er ekki skrítið, þeir eru vant að burðarásin í liði. Já, nákvæmlega sammála því. Sammála því, það vantar mikið þegar það vantar þig hérna, en við fáum hins vegar þig í Káa-tíð í staðinn. Já, eru þið þarna. Það missar hann yfir og út. Já. Og við skráum þetta bara sem ás á Andreu. Já, strangt til tekið samt, ef það koma 2 snertingar, þá var það ekki ás. Þá var það mistök. Við erum í gjafastuði hérna, styttist í jólin. Þessi bolti datt eitthvað aðri í sig fyrir Sören hann bjóst við. Já. Handrið að koma krafti hérna. Já, þetta er erfitt að... Háttaka er aftur leikliði. Já, það er nota leikliðin. Já. Ég var alveg til að drífa hreinu af bara, svo getum við fara að sjá hvað gerist í næstu. Já, ég segi það líka. Það er alltaf spennandi að sjá hvort að ná að fylgja þessu eftir. Já. Eins og Káa-liðið búið að vera svona að sækja töluvert eða meira í smössin sín og við erum búin að skora eitthvað 19 smast í gegn 11. Og svo líka bara eins og ég segi, ekki rétt að það er svona fækkað mistökunum svolítið sko. Jú, það var fækkað þeim töluvert. En nú líka hjálpa líka rosalega að blokkin byrjaði að skila sínu. Það er alveg bara klárlega. Og líka fyrir vikið þá kannski minnkar aðeins sjálfstraustið í smössunum hjá gestunum. Klárlega.
Æja, hvað gerir Andrea núna? Nei, hún kemur honum yfir, sem akkurat það sem þarf að gera þetta líklega. Nei. Já, þetta bergaðist. Nei, þessi fór yfir. Frábær móttaka þarna. Arnrún. Æja, áfram með smjörið. Pála, já. Og í blokkinu út, þetta var veslið. Já, 13. stig Pálu í leiknum til þessa. Þetta var bara vel leist, því að boltinn var, þetta var mjög nálægt nettinu þetta spil. Já, Pála náttúrulega ótrúlegu sigurvegari. Það bara þannig. Allt til að hafa bæðir ekki svona öfluga leikmann, líka bara leikmann sem bara kann að vinna leiki. Já, það akkurat það sem að þarf líka. Arnrún með fínt smass en hann á að verðast þessu. Léttur æfingabolti fyrir lús. Og þessi var flottur, bara steinláð þarna inni aftur á völlin. Já, 5 stig rauða káa núna og þetta vantar 1 til að klára þetta. Það alltaf greinilega ekkert að detta niður í endan, það alltaf bara að halda áfram. Andrea áfram uppgjöf. Flott að koma inn og halda uppgjöfinni. Ákvæmlega, hún stelpur náðast að halda þessum dampi líka inn í næstu hrinnu. Sko, kemur fín bolti. Nei, já, sko, það ekkert gefið eftir. Nei. Gaman að sjá þetta. Já, net. Þetta samt allt annað núna, eins og þú segir. Blokkin komin upp, farin að fá svona passi blokk, aðeins að snerta boltan, þá oft auðveldar að bara ná honum þarna. Já. Og mér slík bara ekkert það er svona geislað miklu meira svona sjálfstraust og gleði á stelpunum núna, þannig að það eru að hafa miklu meira gaman að þessu. Og það líka svo stór partur í blækinu. Það bara verður að... Ef maður aðeins að pirra sig, þá maður miklu gjarnan að gera mistök. Samt gott að sjá hvernig það þó að hafi eins og tapað fyrstu hrinnu þá. Já, þessi hrinna búinn. Já, 25-11, þetta byrjaði í hörku baráttu en svo tók Káa-liðið afgreiðandi fórustu og þetta var aldrei spurning fyrir að leiða á. Nei, þetta svona með öllu þá ættu það að sigla svo svolítið örugglega. Já, sjáum hérna stiginn hjá Káa-liðinu eftir fyrst 2 hrinnur. Pála lang aðkvæðast með 14 stig. Helena þar næst með 5, Gía 4, Luz með 3, Heiðrún og Andrea báða 2 og Arnrún með 1 stig. Við erum líka svona aðeins farin að dreifa þessari fleiri konur á blað. Já, en sem ég segi, ég svona tengi langt best einhvern veginn við Pálu. Það að hitta... Já, sammála því. Það svona... Og hjá gestunum, þar eru Laufey og Arna báða með 4 stig, Matthildur 3, Edda og Sara með 2 stig og svo eru Hanna og Laila með 1 stig hvor. Já, en þetta ekki bara, já, það er ekki skora mörg stig í þessari hrinnu. Nei, það voru ekki mörg. Nei. Þetta er alveg mjög svipað og var eftir fyrstu hrinnuna. Enda svo sem sér það voru bara með 11 stig í heild sinni. Og eitthvað mistökum gerði Káa. Já, sjáum hérna hvernig stigin í þessari annar hrinnu skiptust. 25-11 lokatölur, 12 af þessum 25 stigum eru eftir Smörs og Káa-liðinu, 5 hjá gestunum, 4 Ánsa gegn 0, þannig að snúa þessu algjörlega við. Það var akkurat öfugt 4-0 fyrir HK í fyrirhrinunni. Já, þetta er áfram með stelpurnar með Laumur gegn Engri, það er þessi árið sko 5-0 í heilsinni í Laumum og svo 3 blokki gegn 0. Það var allt annað að sjá Káa-liðið. Já, þetta er mikið betra. Já, sammála því. Og endar hérna í 14 stiga mun. Dómarinn að ráða ráðum sínum. Já. Þeir eru búin að vera smá svona ákvarðana vesinni, eitthvað spáður í tvíslögu þarna sýnist mér. Já. Já, og svo nuttaði saman höndunum sem sé eitthvað ráðabrygg í gangi. Já. Ekki nema þessi að reyna að drífa þetta af og komast í bíó eða eitthvað eftir leik. Já, það væri það. Eitthvað góða myndir í bíó núna. Það er spurning. Nýta ferðin í bæinn.
En já, við bíðum spenntir eftir í að sjá hvernig þessi önnur hrina fer af stað. Kávalið, eins og segir, miklu betri í þessari annar hrinu, en það vill svo oft gerast þegar að liðið vinna svona stóra sigra að það svipast algjörlega á hinvegin í næstu hrinu. Þannig að nú skulum við bara vona að Kávalið nái að halda dampi. Einhver röng uppstilling á Káaliðinu sem er búið að laga núna og Valdís kemur inn fyrir Gíu. Já, alltaf verða klárt. Sjáum hvað það sé rétt uppstillingi á HK. Já, þetta fyrir alltaf að vera komið í rétt horf hérna. Já, það er verið að klára að yfirfara uppstillingu liðana. Já, hún reiknaði ekki með að vera inn á þarna. Já. Laufey byrjar á bekknum, aðeins breyting. Óbreytt liði á KA. Það er ekki rétt, Jú. Enda svo sem, engin ástæða til að breyta. Stelpurnar voru frábærar síðustu hrinu. Ég er svona grunnið það samt að Matti og breyti núna þegar ef að þetta gengur þægilega þessi hrina. Já, notuðum alla leikmennina í hóp í síðasta leik. Já. Já. En eðlilega líka þegar það gengur vel, þá þarf stundum að spila á liðinu og leyfa því að spila sig saman. Já. Það þarf líka svona, það er mörg púsli í þessu. Já. Ef þetta væri bara einfalt verkefni þá eru ansi mörg liðið Íslandsmeistarar. Það væri þannig. Þarna. Já, Heiðrún alveg hreint. Það er allt annað tímasetning á henni í blokkinu þessu. Já. Frá fyrstu hrinunni, það er bara. Það er á tilfinningunni sem hún þurfi ekki að vera með einhverja með sér. Hún staðsetti sig og tímasetta vel. Við þurfum bara að setja út á einu sinni og síðan hefur hún ekki klikkað. Nei, þarna mistök. Það er einhver, það vantar öryggi sem var í HK í byrjun fyrsturinu. Já. Það voru. Og Kávalið er bara að ganga að lægið það með hann. Já. Nei, þarna kastaði boltanum aðeins og lágt fyrir sig og þá. Já, ég held að þeir sem að spila ekki blag, held að margir átti sig á því hvað er mikil kunst að taka svona uppgjöf. Nei, þetta er oft, það sem klikkar er oft uppkastið á boltanum. Það þarf svo lítið út að bræða þetta klikki, þá lítur það svo illa út. Já, já, maður er sér ýmsar útgáfur og klúður í uppgjöf. Já, kemur Pála. Já, það er vel varist. Og þessi er úti. Já, stelpurnar fljótar átta sig þarna og gera þetta vel. Þetta er svona, segjum muni núna líka eftir að voru konur okkar blokkir, þá svona er það harnar að reyna eitthvað annað í sókninni. Það gekk miklu auðveldar hjá þeim sóknin. Já, það er bolti fyrir Kávalið núna. Þetta kom svona strandlagsskokkur hjá Matthildi og Pála setur hann bara hann að slappa hann eftir völlin. Já. Nú það sýna okkur það. Stamt gólf að minna strandlag. Já. Það er, þú vona ekki. Þá kemur hún Laufey aftur inn á. Já, staðan 5-1. Þetta er svona virðist þetta alltaf þægilegt eins og er fyrir KA. Þannig að detta þessar rukkjaðar aftur á völlin. Hún er fann að ná góðu floti í þessar rukkjaðir. Nú er lag. Æ, þessi var lár maður. Jæja, ég bjóst ekki að hann færi yfir einu sinni. Og Arnór kemur þessi yfir. Smá brass á þessu þarna í uppspilinu. Æ, þarna. Það kom að því að Hóðkynni skildi gefa aðeins eftir. Held að það hefði verið svona. Nota Hóðkynna þarna.
Selvík eins og segja, HK þarf að hafa miklu meira fyrir stigum sig núna heldur en í fyrstu hreinu. Það bara þannig. Það auðvitað kallar á fleiri mistök. En þetta var samt vel gert gestunum þarna. Arnór flott móttaka. Og þessi úti. Já, þetta var flott. Að hoppa þarna með miðjunni. Já, og hún laus bara faðmar Arnóru. Já, ég held hún hafi... Það var ekkert alveg besta viðspilið á kantinn. Já. En eins og ég segja, það svona, mér finnst erfitt að sjá þetta voru þessu sjónarhótti hæðin á boltanum. Þessi úti. Já, það ekki bara? Jú. Já, 7-2 fyrir KA. Stelpurnar að gera þetta virkilega vel. Já, það svona vantar, eins og ég segi, bara hafa aðeins trú á þessu HK-megin. Það er búin að eiga flottar varnir og... Nei, þetta alltaf ógeðslegt. Þetta, svona viðbröðin hjá Pálu voru svolítið svona hálf skamma sem fyrir stíið. Ég myndi þess að ekki bregða svona við. Nei, maður er alltaf ánægður með hvernig einasta ás. Því ljótar að því fallar að segja eiginlega. En hvað er það? Þetta er kannski sem að HK-liði núna í byrjun vetrar að vanta kannski aðeins bara stöðuleikann hjá þeim. Já. Nei, það er Helena, en hún var á réttu stað bara þegar hún datt sennilega. Hún laði sig allar hann í þetta. Nei, þarna sló hún vel. Þarna, þær að opna línuna þarna á Arnóru og þarna nýtt á sér, sló línuna. Já. Já, þetta er búið að vera frábær byrjun eins og ég hafði smá áhyggjur að stelpurnar myndi mæta aðeins værikærar í þessa þriðju hreinu. Já. Það er svo sannarlega ekki raunin. Nei, þetta er fyrir. Já, bara beint í net. Þetta er, ég sé, þetta er svona... Búið að koma núna tveir svona svolítið lágir þarna. Já, vel að fara að hungra inn að laumu frá Lus. Já. Jafnvel eina langa í hornið. Já. Það væri, ég sá í síðasta leik þegar Jónas spilaði að Lús var greinlega búinn að kenna henni það. Já. Bara að læra spænska orðið við laumu, hann geti kallað það yfir salinn. Hana. Pála. Já, hún ekki alveg sátt við þetta. Ég náði ekki þessi blóðsýr á spænsku sem kom hana. En það var örugglega ekki fallegt. Það var alltaf ekki kemur. Nei. Já, HK komið 2 stig í rauninna og... Hárum með... Matthildur er með erfiðar uppgjafir. Það er að hlaupa Lus og Gí ákvæðara en... Lus mætti aftur. Og mætti í háðunina. En sennilega átti nú Gí þessa blokk. Já, ég held að það verið Gí að rétt. Já. Spurning hvort að Lús að segja eitthvað högg þetta á lærið eitthvað, Nei. Já. En hún brósir bara... Já. Já, Káa svarar hérna aftur að stoppa HK-liðið sem komið 2 í röð. Þetta hefði verið, já, voða gott ef þetta hefði farið yfir. Já, sammála því, en ég veist að það svona að finna var eða Arnór sá að hann var ekki farið yfir, þá leit hún strax á Matti og með svona sorry-augun. Já. Fyrirgefðu mér. Spurning hversu reiður hann er þarna niðri. Hann getur alltaf verið ofreiður eins og staðan er núna. Nei, þannig að... Flott. Kemur Helena. Ég sé úti. Já. Ég vil að meina að það eru touch. Já, ég sá það ekki. Mér heyrðist það einhvern veginn bara. Já, ég sá það ekki, en... Nei. Það spurning hvort skilningavitið sé sterkari á þeim, augun eða eyrun. En aðallega atriður að dvelja ekki á því. Nei, ég held að það sé bara skiljanlegur dómur. Já. Kemur Helena bara aftur og núna skorar hann bara. Já, þetta er, flott.
Þetta hérna, það erfitt að sjá þessi smá touch með við erum ekki með hægt að bara sjá þetta á vídeo og endurtaka og þá verður þetta aldrei fullkomið. Já, það alveg spurningum fyrir að innlima var hérna í káðmælið í blækinu. Já, það heitir challenge, en já. Það margt sem þið getur lært úr blækinu í fótboltanum. Búin að nota í mörg ár. Þarna, nú sein, nú svona, gleymir sér aðeins þarna, þegar hún kemur ekki með í blokkina þá var það auðvelt. Vel slegið. Já, HK að koma sér betur og betur inn í þetta. Já, þetta svona, það aðeins að verða svona, kannski kærulausari, Káa líka. Nú þurfa það að bara finna fókusinn, halda bara pressun uppi. Já, hlustna, hér sem bolta. Nú er eins og það þægild fyrir gestina, hörkusmassi og... Já, þetta er svona... Errið fyrir Pála að stýra þessu. Já. Það er bara að vera á tánum, þetta var svona... Það var alveg hægt að lesa þetta á kóðin blokk. Já. Eins og HK er það öflugt lið að við höfum enga veginn fara eitthvað að slaka á. Nei, gerir Matti á skiptingu, Lovica kemur inn á fyrir Eirúnu. Já. Þetta er nú með hennar fyrstu leikjum bara. Já, spilaði eitthvað síðasta leik, já. Já, það var ekki mikið. Nei. Já, vel kertu Arnrúnu og nú kemur Helena. Hávörðin frábær. Það er. Þetta er held ég fyrsta blokkstig gestana frá fyrstu hreinu. Já, þetta er, nú er það komin í leikinn. Þetta fer að verða pressaðan og sjá hvort að Káa ætlar að spinna við og slíta sig frá aftur eða leyfa þeim bara að sigla áfram. Já. Jæja, kemur Helena, laumar og bjarga þessu. Við ætlum að þælubolti yfir. Pálur afturlínni og þetta endur. Já. Jæja, nú voru bara gott á stig. Já. Það er svona haldið að þetta væri svona þægri boltur í hönnu en boltinn fór hans frá henni þarna. Kemur svona utan á hana þá þetta. Þarna mjög fín móttaka, erfið uppgjör. Hann gerði vel þarna. Við spilum á nálagt, ítti bara í. Já, og boltinn dættilega beint niður, þannig að þó að Helena hafi verið tilbúin, þá þurfti hún að tegja sig inn að bolta. Þetta var svona reynslustig. Já. Það var enginn búinn að lesa þetta. Algjörð til fyrirmyndar, hratt uppspil á Helenu. Þetta er flott, þarna vorum við að sjá okkur nýtt. Þannig ég endurtek, mér langar að fara að sjá aðra laumu. Já. Það eru svo skemmtilegar. Þetta er Matti og sér búinn að banna hennar lauma. Skulum vona ekki. Annars hætti að sína þessa leiki en að káða til. Ginni, já, vel slegið, flott. Gefa ekkert eftir, þetta er búið að vera Þetta var vel slegið og fín blokk hérna og spurning hvort að Valdís var ekki alveg, bara mjög flott. Já, búið að vera 23 stig núna á liðunum. Svo stöðu bara það núna. Svo Arnrún, úti, næri ekki touchinu. Og svona leit hættur höndunum hann í blokkinu. Heyrðu, einsliðsmunur. Já. Töluvert sveiflur núna í þessari þriðju hreinu. Já, þetta var svona... Já. Gaman er að Pála fær svona hraðan bolta. Þannig er hún að lemja fyrir fram að sig og það kemur power í þetta. Já, ég hafði eitthvað gaman að því að Emil var búinn að lesa þetta. Hann gargaði Pála. Já.
Það oft þannig að maður stendur upp þegar maður skilur ekki okkur, fólk ekki búið að sjá það sem að fara að gerast. Það svolítið öðruvísi að vera alveg ofan í þessu. Já, það einhvern veginn svona... Já, Velsli hana. Það nú leiðina fram hjá. Það nefnilega erfið, hún alltaf með erfið að blokka hann á móti sér. En Arnur að gera vel því að sneiða alltaf fram hjá Hávarðinni. Fín uppgjöf. Þetta eitthvað annað en... Já, úti, stíslag, eitthvað. Já. Eða... Hann datt hann út fyrir og vel gett hjá Arnúru. Það láta hann alltaf vera. Já, við erum með... Þarna vantaði að Lóvísa skildi taka sprettinn. Já, og hún þetta svona líper og hefði mögulega spilað þessu. Það vantar oft. Já. Þetta einslega... Já, flott móttaka nú. Hrattu spila Gíu. Úff, það spurningu þessi hefði ekki bara verið úti. Já, ég hræddur það. Ég ekkert vissum hann hefði dottið. Ekki að segja að Gíu hafi lesið vel í staðsetningarhraðan. En já, Gíu búin að vera öflug þegar hún fengið sensinn. Já, búin að koma sterkinn í blokkinni. Komið 3 stig núna aftur. Já, flott blokk þarna. Vorum við ekki að tala um blokkaði? Jú. Já, og bara... Gerir það frábælega og þá kemur einmitt skipting hjá okkur. Jóna kemur inn fyrir hana Laus. Það fá kannski aðeins öðruvísi spil í káliði. Já, alveg pottet einhvern veginn öðruvísi, sko. Já, það rætti því. Já, fínt. Ég held að sé lúmst erfiðar uppgjöðar hérna hjá Pálu. Hún lemur hann svo hátt að hann alltaf á leiðinni niður. Þannig að... Já. Snæði Matthildur í nettið. Já, og aftur káliðið að ná að stinga þess af. Já, þetta svona... Já, leikli HK. Já, svona finnst það gáu ekki færi á sig lengra, þá held ég að það við svona drepið niður vonir í HK. Já, sjáum við hérna að K.A. kom með 29 stig úr smössum gegn 17 og það munar minna. Já, það K.A. svolítið sóknarlið, það bara þannig að ef að móttakan, þá... Já. En það sér það að við vorum í vandræðum móttökunni fyrstu hreinu og fyrir veki þá tapaðist hún 7 stigum. Eftir að við náðum að koma okkur í gang þá þetta búið að vera tiltölulega þægilegt. Já, það bara þannig. Það kemur blokkin inn, það kemur allt inn þegar svona... Þetta eitt leiðir öðru. Já. En það bara að sýnda þetta svo mikið lið og svona karakter að hafa einhvern veginn. Já, svo hefur líka bara gaman að því að Matteo að treysta öllu sem í hóp, þannig að hann skiptir alveg sama hvernig staðan er. Já, út. Nei, ég sé erfitt, þetta var ekki, ég sá allavega ekki touchið hérna. Nei, mér finnst það tölvöld yfir Hávarðinni. Káaliði 7 stigum yfir núna. Svolítið HK að gefa K.A. stig bara núna. Það er svona eins og við vorum að tala áðan fyrir í leiknum að vantar svolítið stöðuleikana á HK. Það er sko getan svo sannlega til staðar. Þú voru hissa á að Gíja hefði ekki slegið. Það held allir hafi verið hissað. Kannski að Gíja bara svara kallinu að við fá laumur. 8. stigi frá Gíu. Hvað vantar 4 stig? Þetta var ekkert leyni
mál hvert spilið var að fara, sko. Nei. Það sér að Emil þurfti ekki svona að kalla. Nei. Arnrún, já. Æ. Henn Arnrún að lesa vel í þetta. Já. Og líka blokkin ekki alveg á réttum tíma þegar boltinn svona aðeins lengra frá, þá Þarna. Já. Þessi var úti. Það var bara tölvöld langt úti, en ég sá fyrir mér að hún myndi alveg slátra þessu bolta í lín. Já, sama hér. Það var flott spil. Stefnir í annan stórsigur KA núna. Sérðu, þetta eru... Gí alveg geta þrjum þessu. Jæja, bara þetta þessu. Flott háur. Já, og Pála klára sjálfsög eins og vanalega. Hér kemur... Já, heyrðu! Það stoppar hann ekkert núna. Nei, þetta er svona, já, þetta er svo skrítið, hvernig allt fellur með bara... Já, við tölum því í fyrsta rauninu, það fætti lítið sem ekkert með KA-liðinu. Já. Hún hefði alltaf fallað með okkur. Heyrðu, kemur Andrea, leiður á að horfa á Pálu gefa upp. Já. Það að leifa Andrea... Hún kláraði eitthvað síðustur hinnu af krafti. Já, það er spurning hvort hún ætlar að slá þá í afturlínni. Já. Nei. Getur að beint í netið, en þú mátti á, jú, það leifir hann að klára. Já. Mér leiðir svo mikið þegar við komum í uppgjöfuna, hún klikkar og beint út af þegar eins og núna, við erum að vinna með það mörgum stigum að sjálfsögðu bara að klára þetta bara. Ástæðulaust að taka hann út. Móttakan aðeins og löng. En við sleppum með þetta og kemur Arnrún. Nei, var þetta... Nei, ég held að það væri netið. Nei, fyrir hátina út, grunnlega. Já, sko, ég held að það færi svona í efri strengin og ef þetta fer það, þá er yfirleitt einhver smásmell. Já. Arnrún allavega bara á eldi, eins og maður segir á lélegur íslensku. Já. Og KA finnur 25-14, er komið 2-1 yfir. Þær eru búin að svara heldur betur fyrstu hreinu. Já. En þurfum alltaf að halda áfram því að við ætlum að fá öll stíðin í þessum leik, þá þurfum við að vinna næstu hreinu. Það er bara þannig. Þetta er ekki flókið. Nei, þetta er ekki flókið. Heyrðu, hvernig lítur þetta út í þessa hreinu? Já, Pála bætti aðeins í, en það voru aðrar eins og Helena og Gía og Arnrún sem að virkilega fóru að stíga upp núna. Og það er líka málið að dreifa aðeins álæginu. Já, og kannski eðlilega þegar það er búið að spila mikið á einhverja leikmenn, þá opnast fyrir hina þegar líður á leikinn. Þá fer blokkina meira að hugsa þá leikmenn sem er enda mikið verið að spila á. Algjörlega. Eins og þið Pála með 18, Helena með 8, Gía 1, Arnrún 6. Fáum þetta aðeins aftur. Heiðrún Júlía með 3 og Luz 1, Andrea með 2 og Lovísa með 1 stig. Já, Luz óvinnu stigalá. Já. Og hérna hinum megin, það er að skora miklu minna stigum gestirnir. Það ætla þess að kannski breytist voðalega lítið, en Laufey stigast með 6 stig, Matthildur 5, 1 og Arna Sólrún. Svo er Sara Ósk með 3, Edda Björk með 2 og Hanna María og Laila Sara með 1 stig hvor. Ef við kíkjum aðeins á hvernig stigin dreifist í þessari þriðju hreinu. Það er ekki að ná að nýta miðjuna sína að HK sem eru sterkar. Það er svona Já, þegar þú segir það, þá var maður ekki eftir mörgum stigum. Nei, það eru með sterkar miðju, þannig að svona það er ekki að ná spili greinilega á þær, sko. Nei. En að sjá þetta með 25-14, 11 smarstig á KA gegn 6. Þú er svolítið svona stöðuleiki í svona hversu mörg smörs er að gefa okkur stig núna. Já. Með svona aðeins meira svona flota á þessu á gestunum. 3 ásakett
engum káliðinu, tvær laumur gett engri. Áfram blokkin farin að standa sig á káliðinu. Við gerum aðeins fleiri mistök núna en í síðustu reynu. Já, það kom kaplið, það kom miðjarhrinuna, svona kaplið sem að fórum að gefast í. Já, og HK hvað? Það er hvað jöfnur ekki? Komast niður í 1 eða 2 stig? Já, miklu 1 stig minni, já. En sem betur verið þá gáði þetta vel í og kláruðu þetta á krafti. Hefðu nú að byrja Lovísa komin inn fyrir Heiðrúnu eins og hrinnan endaði. Og Lus mætt aftur. Já. Já. En eins og segi, ef að KA-liðið vinna þessa hreinu þá taka öll stigin í dag, skilja HK alveg tölvur fyrir aftan sig og heldur vantilega í við afturhendingu. Ætli afturhending ekki búið með sinnleik í kvöld. Já, bara skoðum við hvernig staðan er í þessu. Já. Hugsa greinlega mjög svipaði félagarnir. Það er gaman að svo hérna heimasíðu Blaksambandsins að það er ennþá inn í meistarakeppni kvenna og kalla á forsíðunni. 9. úrslit. Gaman að minnast á það. Okkur sem leiðist ekki þeir leikir. Nei, það er ágætis úrslit svo sem. Þarna er Lus með Dína með Ás. Fyrsta ásin sinni eða ekki? Jú. Þarna fann hún hofnið, ská yfir. Afturhilding vann Álftanes 3-0, já. Já. Þær voru að jafna KA fyrir hennar leik, þannig að ef KA vinnur hennar leik þá höldum við áfram fylgjastega fórskoti á. Þarna kom boltinn fyrir helming, það var alveg, maður vissi þegar hann var á leiðinni að það myndi fara beint í gól. Já. Ánægð með að stelpurnar eru hvergi að slaka á. Halda var áfram að keyra á þetta. Já. KA verður búið að spila einu leik meira en Afturhilding eftir þennan leik. Já. Flott vörn. Pála. Það bjargaði þessu. Já. Fínt spil hjá Valdísi. Nú vantar að slúta þessu. Já, vantar svona. En sensin er KA megin. HK er miklu meira að reyna að bjarga boltanum og koma það yfir. Já, það er svona, þetta minnir á nauðvörn. Hanna, inni. Já. Þarna kom slútið sem vorum að bíða eftir. Það var bara að tæta aðeins blokkina. Hrikalega erfitt að bara þurfa að standa undir svona árásum. Hvað eftir annað? Frábær byrjun KA 3-0. Þarna Issa boltan þarna. Það var ekki séns að berga þessu bolta. Ekki. Nei, sem við bara setja sér mistök mótherja. Já. Erfitt að setja þetta ás á þetta. Sitt sýnist hverjum þó. Ja, þetta er ás. Þetta er. Það ætlaði enginn að taka þennan bolta. Já, skólabókardæmi ásinn hérna. Lús er mætt í skólan. Já, þarna maður sér að þegar uppgjöfin fer þarna hotn í hotn þá er hún búin að finna. Það er eina sterkustu uppgjöfir. Það sér út til. Já. Það fjallir rétt utan við línuna. Já, HK komið á blað þessari hrinu en eru strax lendar svolítið eftir. Já. Þetta var boltinn sem að Pála kallaði og baði og hún kláraði hann. Já, þetta er svona lítur út fyrir að vera auðvelt en þetta er bara vel spilað. Já. Og einmitt rosalega klókt hjá Pálu að nýta hárinu þarna.
En eru að finna Pálu en frábær móttaka já. Já, og þarna. Já, það fagnaði þessu vel en það kærkomi stig. Vel slegið blokkin út. Smá reikistefna hver á að fara uppgjöf. Já. 35-18 í smössum. Það er eiginlega bara eykst enn munurinn á liðunum. Já. Það var vel verið að hrósa Howardinn hérna. Já. Náðstu hendina fyrir þetta. Þetta Lois hafði ekki búist við uppspilinu þarna. Ekki alveg svona. Það var líka hratt uppspil, hún var að vera að fljóta átta sig. Hún var verið að byrja að slá þegar uppspilið kemur. Nei, þessi var skrítið ekki. Hérna er Howard farin í gang og það er að svara fyrir sig núna. Já, en mér finnst alltaf aðdáðanavert er að uppspilarnir ná einhvern veginn að spila upp svona nálægt netinu og þess að fara í netið. Já. Alveg. Já, þetta er... Þessi, það er að duga að dreifast fyrir gestina. Já, misti uppgjöðuna þarna. Já, Laufey beint í netið þarna. Já, þeir fengu 2 stig í röð þarna. Já, fengu 3 stig í röð þarna. Já. Nei, net. Já, þetta er bara rétt. Pálaður ægilega mikið að reyna að snerta hana bolta. Já, enda sér að hún byggðist strax afskrifun á þessu. Heiðarleikinn uppmálaður. Kom flott móttaka. Frekar auðvitað Laumann. Og ánað með Pálu að skutla sér eftir þessu bolta og aldrei að fara að ná þessu bolta. Nei, það er bara, þú er allan að láta lítið út fyrir að þið langja að ná í bolta. Það er líkilatrið. Einhverju myndi kannski hugsa hvað var hann að Pála þarna. Já. Og þetta er alveg líkilatrið, það er að hætta aldrei. Nákvæmlega. Þarna flott uppgjöf. Nei, úti. Já. Svona hálf heppni með Kávalið þarna. Já, það er bara hörku Howard en út. Nógu fast. Ná ekki að stýra honum niður á þetta. Já, flott vörn. Og Arnrún. Já, setur hann bara yfir. Já, var bara að reyna að sneiða hann meira en náði ekki alveg. Já, það var erfiður bolti fyrir Valdís að bjarga en það tókst það ekki. Matthildur að skora. Fyrsta lauma gestana. Já. Náða lauma einni. Hér kemur Arnrún. Nei, nú var það búin að loka á hana. Já, blokkin svo sannarlega komin í gang aftur í gestunum. Já, þarna það munar bara öllu fyrir að ná að loka. Já, og líka spurning, nú þurfum við kannski Kávalið aðeins að fara að hugsa hlutina bara nýtt. Já, aðeins að hrista upp í þessu spili eitthvað. Nú var náttúrulega bara erfiðar uppgjafir og já, þarna. Já. Fínt að redda þessu bara. Þarna nú kannski ná ykkur í sókn. Pála afturlínu eins og svo oft áður hér í kvöld. Flott vörn. Það er Pála mætt og... Heyrðu! Gía. Það er komið svona einhver skipulagsleysi í Kávaliði núna. Já, ég held að það sé fyrsta skipti sem að hugsaði eitthvað klikk á Gíu í kvöld. Já. Það var rosalega örugt til þessa. Við redda því sem við þurftum að redda hingað til og... Gestinni skyndilega komnir yfir. En þessi þær verða að vinna sér hreinu. Það
halda þessu gangandi. Já. Já. Flotta vörnir. Og ákvæði. Já, þarna kom það. Þetta er svo skrítið. Maður mundi eitthvað, ég veit það ekki. Þaðan af vellinum og langt frá netinu. Einmitt, þetta er, veist, boltið fyrir ekki þar hratt þegar þú laumar. Maður hefði haldið að þetta ætti alltaf að vera að bjarga, en hún gerir þetta ótrúlega vel. Þetta var held ég akkurat það sem við þurftum núna. Til að endurstilla aðeins. Flott móttaka. Spilir svolítið nálagt. Já, og... Já, Mattildur með smassið, kemur ekki yfir og Káa er þá komið yfir í staðinn. Það kemur miðjan. Já, heyrðu. Og helvítis netið. Pála með frábæra móttöku en fer í nýja miðjunettið sem að, skulum bara segja hreint út, er ekki mikil ánægð með Blackheimum. Nei, þetta er spurning að klippa það niður bara hreinlega. Já. Ekki kippa það niður, heldur klippa það niður, já. Já. Ja, 10-10, þetta stefnir í hörku hrinu núna. Nei, þarna... Heyrðu! Hanna María. Þær voru í dauðafæri þarna að komast yfir. Flott vörn og... Já, hún tekur þetta á sig bara. Já, enda lítið við því að gera. Æja, Gía, hvað gerir hún hér? Mattildur eru allt í öllu hérna í móttökunni. Já, en nú er eins og að laga fyrir Káa-liðið. Nú kemur Helena. Frábærlega tekið á móti þessu. Pála var löngum mætt. Já, þetta var ekkert leyndarmál hvert þetta uppspil var að fara. Það var alveg... Þetta var vörn sem var gaman að sjá. Þetta fyrrum Libero liðsins. Smá taktar hana. Nei. Hvað er hoppu? Ég veit ekki. Þetta, já. Það er orðið svona spenna í báðu liðin, sýnist mér. Já. Enda, eins og segi, það er mikið undir þessar hreinu. Káa-liðið getur tekið öll stigin eða HK aldrei þessu líf. Ná sér í stig. Já, og ná sér í stig, já. Yrðu! Jæja, Helena kláraði þetta. Já, og Lús kláraði þetta. Já. Það er ekki oft sem við sjáum hann að slá. Ég bjóst við þarna fingurslagi í eitthvað hotn. Hún er kannski ekki mikið að slá þessa dagana. Það snjór yfir öllu. En gerði þetta þess að vel. Það er gott að hlusta þessu. Já, ég verða að lægja. Það er einhver að gera það. Ég er ekkert viss að sé mikið fleiri, sko. Nei, því miður. Ágætt fín blokka. Hér gefur Helena. Og touch. Já. Þetta bæði sást og heyrðist. Já. Það lendi sér ekkert. Það verið líkt að þessu líka. Já. Það voru allir næstuði sammála. 11. stig Helenu í leiknum. Þetta var þrumuflegur. Kemur Pála, já. Flott að sjá vörnina á það í varnarlínu, það var mikið betra. Boltinn bara kom fram fyrir sóknarlínu svolítið. Já. Svolítið verið að skilja boltar svolítið aftarlega á vellinum. Svo í kjölfarið kláraði Pála með því að setja beint í hana Söru. Þessi flaug út. Já. Þetta er alltaf spurning hvort það er detta niður eða svífa reynilega út af. Já,
5 missetar uppgjafir að Káa-liðinu gegn 8 í HK. Það fylgst með öllu inn í KT. Já, Pála bjargar þessu. Valdís gerir þetta glæsilega. Hún kemur þessar örgubolti yfir. Já, það Káa að verjast. Nei, það var flott. Artúr hindi sitt besta og var í boltanum. Hún alveg komin í... Það spyrum við að skipta bara við búning við Valdísi. Bara aftur í líberóin. Þetta bara dýrmætt að hafa eitthvað þarna í þessari stöðu að verjast líka. Það að slá mikið þarna. Algjörlega. Þessi fyrir yfir. Dauða færið þarna fyrir Laufey. Nú má ég mikið hælna mikið. Það aðeins spennistíð hærra. Það er gaman að því. Það verður hörkur hérna. Það er líka bara gaman að fá eina jafna og spennandi hreinu núna. Búið aðeins óspennandi núna. Sérstaklega síðustu 2. Vel gett hjá Arnþrúnu. Kemur Pála. Já. Vel varist báðum megin núna. Anterar. Sér úti. Þannig að Ég hef ekkert betra íslenskt orðið við antennuna. Mér finnst loftnet ekki falleg. Já, ég er sammála því, þetta hef ég aldrei sett það. Með þess að ég veit það, maður var ekki að segja það. Þá kemur leikli Káa megin, Matteo. Aðeins að, það er svona, eins og ég segi, spennustíð kannski aðeins að hátt, það er óþarfi. Það er bara að halda áfram að spila sín leik. Já, HK komið 4 stig í röð núna og búið að snúa þessu sér vil. Já, konar yfir. Þannig að þetta er bara... Já. Bara að núlstilla sig og... Sjáum hérna tölfræði til þessa. 14-15. Káa þetta áfram með svona helmingsstigana eftir smössum að það er rauninni lítið breyst. Já. Það er hins vegar fjöldi mistaka sem hefur verið að fjölga hjá okkur. Já. Og pluss það að við erum bekent að koma með blokkstig í þessari hreinu. En þeir eru komið 3 hinum megin. Þannig að það munar sjálfsögum það að þegar blokkin er ekki lengur að gefa stig inn á milli. Klárlega. Æja. Hérna laumar. Frábær Björgun. Það er svona að reddast og móttakarn hafi klikkað þarna. Nei, það er að blokka. Flott. Og setja yfir, fín vörn í Arnþrúnu. Og þetta var frábærlega gert. Björgun þarna. Ekki Lovísa. Jú, Lovísa var velvakandi. Já, Valdís. Og Lus á Pálu. Þarna voru það heppnar að fá ekki í seilingu þarna og ég held að maður að fara í boltan þegar Lúsar að spila. Lus gerði rosalega verið stöðu. Já, ég segi, mér finnst alltaf aðdáðanarvert hvernig er þetta að gera svo að snák eitthvað nögin og snert ekki nettið. Já. Ég finnst það líka Fílíp oft alveg ótrúlegur í að bjarga boltu sem er á leiðinni yfir. Já. Ótrúlega gaman að hafa 2 svona magnaði uppspilara í liðunum okkar. Það er bara þannig. Pála á. Halda lífi í þessu. Þetta er alltaf hættulegi boltar. Þessu er úti held ég. Já, ég held það bara að þetta sé hárrétt hjá honum hann línunni. Það mátt að viðurkenna það. Já. Gestirnir. Hér hefur þættinum borist skilaboð. Nú. Netspíra. Netspíra, já. Ég held þessi rifnar af antennunni. Það er gott að menn fylgjast vel með þetta. Já, ég ánægði með það. Nei, þessi inni. Flott. Þetta var flott stig. Já, ég svo ekki alveg hvað bendingu Arnþrúnu komið. Ég fannst það vel að minna á að eins og markmaður á í handbolta. Þetta er ennþá smá handbolta hugsun í henni. Já. En staðan 16-16 núna. Það er bara flott að fá alveg hreinu. Já, og þá mætir Jóna á svæðið.
Kemur kannski ekki óvart, hún komið beint uppgjöfunar. Hún vill með rosalega flottar uppgjöfur, stelpan. Já, hendur hún sett bara hana í uppgjöfuna og kannski tekur eina vörn. Já, stundum bara. Það líka oft erfitt að koma inn bara rauninni köld og að ætlast til að maður taki bestu uppgjöfu heimi. Já, ég segi það. Stundum bara dettur maður inn og En já, hérna kemur ábyrðið sóknin. Káaliðir enn að verðast vel og Arnrún. Fín blokk hérna. Já, lausaði nægan tíma þarna. Núna nær HK sókninni. Já, þarna, maður sá þetta flott. Já. 2 stiga mun núna fyrir gestina og þær ætla sér 8 hinnuna. Já, bara Káa þarf að skerpa þessa sóknir, bara klára sóknirnar. HK að nýta sér það núna mjög vel að fá svona gratis bolta yfir. Já. Flottar uppgjafir þarna. Pála laumar en hún klár hérna hún Sara. Nú fáum við lausa bolta og Arnrún. Það ná að berga þessu. Nú var Gía að vanda sig mikið að gera ekki tvíslag. Já. Alveg einbeiting. Flott vörn. Já. Þetta nefnilega ekki... Boltinn, ég held að myndi snúast yfir. Þetta svona, samt vantar aðeins upp á sóknina eins og Páli. Þetta var bara, þetta ekki alveg nóg fast. Já, sammála því. Þetta bara beint á þær. Þannig einhvað síðu 24. stig Pálu í leiknum. Já. Hún næstu búin að klára heila hreinu upp þess að einstæmi. Já, það ekki tekið af henni. Hún kemur boltanum yfir. Já. Það stuttur nóg. Það ja, klálega. Það mjög oft nóg. Hér kemur hún með uppgjöfuna. Þannig ná að koma hann yfir. Það Káa tækifæri. En leituðu Arnrúnu, en þær að verjast vel. Þarna kallar fólk eftir tvíslagi. Það svona átti kannski mögulega rétt á sig með að við fyrir dóma í leiknum. Já, það voru það 2 dómar í fyrstu hrínu, síðan ekki sjónum meir. Nei, svo einhvern veginn eins og það hefði bara verið látið fljóta síðan. Já, en hérna kannski jinxuðu við þetta. Þarna komaði að Pála setti boltan ekki yfir. Nei. Sjáum við, hún kemur karakterinn í ljós, hvort að Káa allar ekki bara þarna flott móttaka, flott vörn í HK, alveg snilt. Kemur lauman, þetta var fyrirsjáanlegt. Já, þetta var heldur ekki nógu úti. Já. Jæja, þarna hefði hefnað með okkur. Já, Pála var reyndar fljóta að lesa í þetta, það var úti. Já. Fyrir nú að fara að íta á að hún kunni íslenska orðið við átt. Já, ég nú grunum á sem fann að kunni það nú þegar. Þetta bara spurningum að nota það. Já, svo fara að pressa á hana. Jæja. Það var í sterkt að jafna með til núna. En Arnrún nær hún ekki yfir. Matti og Kauturar áfram hann bara halda áfram að spila sinn leik, ekkert stress. Já. Bara halda áfram að slá. Og lykilatriði að breyta ekki neinu, bara halda áfram. Já, flott ákvörðun, bara að taka boltan. Sammála því. Já, Hávartur klár. Orðin að lauma en Pála klár. Svo úti ef það einhvern tímann tvíslað þá var líka þegar boltinni settir yfir svona í öðrum. Þannig. Já.
Það verðist vera þessu hættir að dæma tvíslaði. Þú voru harðir í byrjun. Það svo sem bara að jafnt yfir alla gengur, þá er þetta bara allt í leið. Já. Herðu, 3 stig. Já, varðum að ná að svara þessu. Missar ekki langt frá okkur í þessari stöðu. Já, Gí ákvað bara að skila þessu. Já, þetta var, hún vissi nákvæmlega þarna var opið. Og þeir var hálf beið eftir að vera búin að taka eitt skrif viðbót og svo lögum hann tilbaka. Já. Mathildur var ekki langt frá þessum bolta. Já, HRK mætti uppgjöfina. Þurfu á einni örgri yfir og halda. Gí að skila því. Já, flott vörn. Þarna er mögulega tvíslag. Já, það kom að því. Það var ekki. Það var að jaðra við þetta. Þá segi ég aftur, þá væri stertan á að jafna þetta. Ef það klikkar núna þá ætla ég að hætta að segja þetta. Já. Emil tekur leikli. Ég held að hann sé einn af spenntastur þarna. Íðar á hliðalínunni. Já, enda eins og segi, það mikið undir, ná stíi, það er bara þannig. Algjörlega, og líka það, þó að myndi tapa leiknum á Óttarhraunu, þá myndi K.A. bara bæta 1 stíi ofan á forskotið á HK í deildinni. Já. Það munar mikið það heldur þessu 3 stiga munur ofan á þessi 5 sem bunar nú þegar. Já, það er bara þannig. Þetta telur alltaf endalum. Enda í fyrra munar bara 1 stíg á liðinum að þeim minnir í deildinni fyrra. Já, það munar 1 stíg. Þannig að 1 stíg skiptir öllu máli. Það er bara þannig. Í deild ekki með fleiri liðum þá er þetta bara þannig. Ákvæmlega. Og minnum aftur á að þessi kallalið þessara félaga mætast í næstu viku hér í K.A.-velinu. Það er eiginlega sama stað þar, neða bara öfugt að K.A.-lið þarf þá að helst á öllum stigum halda. Ég skilar í flott móttaka. Flott uppspil. Nei, og bara klára þetta. Það var flott, vel gert þér. Já. 2 stig. Það sér út í. Nei, hann datt inni. Hann datt á línuna. Já. Hann datt á línuna. Já, Pála er alls ekki sátt en þetta var bara, hann bara rappaði hann á línuna sko. Já. Það var bara akkurat þannig. Lítið út á Störf Birkis að setja hann á línunni. Það var bara rétt hjá honum. En það var bolti rétt hjá honum. Já, hann var rétt hjá honum. Það var bara akkurat þannig. Heyrðu, nú þarf K.A. að finna eitthvað. Já, nú fyrir hvert einsta stig að vera innri ró og klára þetta. Já, munar svakalega hvert einsta stig núna. Eins og einhver segir að þessi fyrsta 15 stig í hreinu skiptir ekki máli. Ég finnst ekki alveg sammála því en allir sem sammála það að þessi stig skiptir öllu máli. Þessi stig skiptir öllu máli. Næja, þá erum við klára aftur í slaginn. Þessi uppgjöf ekki nógu góð hjá henni Hönnu. Hún var aldrei á leiðinni yfir þessi uppgjöf. K.A. fær nægilega líflínu. Og Lucy uppgjöf. Þetta er nú svona sterk framlega, hérna 3 framlínuna hjá K.A. Já. Þannig að þetta er nú svona... Og líka stertið þetta hafa Lucy í uppgjöfinni. Sterk staða. Já, hún beint með ás. Fyrir það. En þetta er líka, þetta er bara, nú er sterk staða á K.A.-liðinu eins og þetta snýr. Meðan að HK er með uppspiluna frammi. Já, og þá tekur með leikli, já. Þannig að það er svona. Það gerir ekki einhverja breytingar eða? Nei, svona kláru þetta bara. Svona.
Hann bara reyna að taka lús úr sambandi. Já. Svo vona að það gangi ekki. Við séum bara með... Nei, nú lykilatriði að koma boltanum yfir. Það þarf ekki að skora á, allavega að koma yfir. Já. Spurning bara eiga leikið. Streitan alltaf á liðin núna sem ætlar að taka mót í þetta stöðu. Já. Það spurning að Matti hefur ekki bara einbeitt sér í sínu leikli að róa laus, halda með efnið. Ég held að hann hafi nú svona reynsluna í að bara vitum hvað þetta snýst. Tekur bara sína uppgjöf og Emil kallar stelpuna nú að eiga að vera tilbúnar. Já. Það mikið til í því. Jæja. Það kemur laus. Já, hann skilar þessi yfir. Og Laufey. Já, verður laus. Og við svona spilum frekar öruggt bara. Og svolítið. Erfitt fyrir Valdís að mikið pláss sem hún þurfti að kávera þarna. Og kona 3 í blokkina, hún er kannski svona. Já, hún er ekki satt. Stela skrefinu bara framar. Já, þá skiptir Valdís. Já. Og Heiðbrá kemur inn í síðustu móttöku, það er pressa. Já. Arnór tekur boltan. Pála mikið undir hérna. Já, fín, nei. Mistök. Ok. Þetta getur verið dýrt í K.A. færum það uppgjöfum með kjölfarið. Já, nú bara undir helun að koma boltanum yfir. Þarna var eiginlega sko dauðafæri á að klára þetta. Já, fín vörn. Þessi bolti átti ekki. Laumar. Nei, sterk. Það voru fullrólegar hérna. Og kom Laumann. Heiðbrá var mætt hann undir. Veit ekki alveg hvað maður. Sérðu, auðspilarinn aftur. Það er að kvarta, auðspilarinn aftur og setur boltan yfir. Já. Gunnar er ekki sammála því að boltin hefur verið frá netið. Búinn Hrinnar. Já, búið. Okay. Við erum fyrir 8 hrinnu. Já. Ég sem sá ekki, sem ég segi, hæðina eða hvernig. Nei, það var alltaf ekkert sem kallaði þetta hjá mér að vera eitthvað aðtúað við þetta. En hér sjáum við stigaskorunina fyrir þessa 8 hrinnu. Pála del Olmo Gómez 25 stig. Já. Helena Kristín með 11, Gía með 9, Lúðis 8, Arnþrún 6, Heiðrún 3, Ardrea 2 og Lóvísa Rödd með 1 stig. Já, skoraði ekki Pála, hvað, 25 eða 27 í 3 hrinnum í síðasta leik? Já, eitthvað svoleiðis. Það munar heldur betur að hafa hann í okkar liði. Já. Og hjá gestunum þar er Matthildur og Laufey báð með 8 stig, Hanna María með 6, Arna Sólrún með 5, Sara Óskar með 4, Edda Björk með 2 og Laila Sara er með 1 stig. Það verður að hrósa gestunum fyrir það að koma tilbaka og knýja fram þessa 8 hrinnu. Og eru fyrstar í vetur til að taka stig á K.A.-liðið. Já. Það er alltaf verið klárt. Vel gert. Hérna sjáum við hvernig þessi 4. hreina spilaðist, 25-23, jafnasta hreinan til þessa. En var samt svolítið sveiflukent. Já. Alltaf til að byrja með. En áfram eru K.A. að skora svona eða helminginn af stigunum sínum úr smössum. Það er alveg engin breyting á. Það er bara mistökin sem er að fjölga hjá K.A.-liðinu. Það eru 12 stig sem gefa HK stig eftir mistök á K.A.-liðinu. Það er dýrt. Það er rosalega dýrt. Og á sama tíma ekkert stig eftir blokk á K.A.-liðinu. Nei, það er spurning hvort að hann var með Heiðrúnu vinna, hvort að hann setur hana inn og aftur núna í 8 hrinna. Já. Já, þetta er hörkuleikur eins og við svo sem byggust við. Þetta alltaf þegar þessi lið mætast þá auðvitað er mikil spenna í lottinu. Það bara verður alltaf leikur úr því. Það er eiginlega bara akkurat þannig. Já. Þessi HK vann fyrstu hrinnuna. K.A. svaraði með 2 mjög samfærandi hrinnum en HK hélt haus og jafnar hérna 2-2.
Ég held samt að ef að Káa-liðið nær aftur aðeins að skerpa sinn leik þá eiga þær að klára þetta. Mér finnst það svona klárlega eiga að vera sterkari aðilinn alltaf svona geta hefur spilað svona lengst af. Bara þess að fækka mistökum, ná blokkinu aftur aðeins í gang. En nú kannski snýst það meira bara hvort liðin að halda hausnum rólegum og spila yfirvegað. Það bara þannig. Eins og mikið talað í handboltanum að hafa kaldan haus. Já, akkurat. Sýnir meira breyting, Heiðrún kom inn á miðuna. Já. Já, hún var fann að finna blokkina þarna á tíma í. Já, bara vonum að koma inn þar sem hún hætti. Já, sammála því. Hún var búin að vera mjög öflug og með þess að taka sko blokk sem að hún var ekki með stuðning með sér, hún var bara ein í blokk og hún var bara að lesa og bara komin rétt tíma og það bara gekk vel. Það er bara að sjá hvernig hún finnir það ekki aftur. Já. En þetta nú meðbyrjun með HK, það er búin að knýja fram mótarinu í leik sem að var eiginlega orðin hálf leit illa út, þannig að já, sammála því að bendi ekki til að þær væru að fara að gera eitthvað í svona leik. En endum með 5-0 undir í þessari fjórðu hreinu. Já, þannig að nú koma þær með held ég fullt sjálfsvörðin. Það er alveg ekki spurning. Já, Gíja út fyrir Valdísi, þetta þekkjum við. Já, þá erum við klár í að hefja þessa Odda-hrinu. Þessi bolti laumast yfir á og aftur hefur hún að daðra við svona bolta. Flott smass þarna en þarna þurfti einhver að vera aðeins sneggri að bregðast við því að þetta var frábær redding hjá Arnrúnu. Já, kemur Helena. Já, Helena jafnar 1-1. Mikilvægt að jafna strax. Við erum í svakalegum spennuleikinn í Káa-liðinu. Eins og ég segi, skildir henni engan undra. Þessi lið þekkja hvort annan líka ótrúlega vel. Hvað ætlaði það mast í mörgum leikjum í fyrra. Þeir voru ófáir. Já. Sýndist nú þessi, já, hún Arnrún, já. Nei, hann farinn. Já. En það held ég ekki vissum að boltinn að fara yfir nestrenginn þarna í. Nei, en svo í kjölfarið þetta fór eða bara Arnrún á viljanum í gegnum hávörðina. Já. Hér, fín hávörð. Koma, þarna. Pála er ekki sátt við þetta, skildi engi koma undir. Já. Það er til að Arnrún vera aðeins nær. Nei, hann datt leiðilega líka döður hérna úr blokkinni. Þetta sammála því 2-2 jafnt af fyrstu tveimur tölunum hérna í Odda-hreinunni. Vá, þessi flaut svo rétt yfir netið. Já. Þetta var alveg frábær uppgjöf. Nú er spenningsstigið hátt. Já. Hjá Káa-liðinu. Ég er ekki viss að það er allt sér að tapa leik. Nei, það ætla sér fáir að tapa leikjum. Já. En þær eru líka einfallega með getuna til þess að standa við það líka. Hér kemur Pála. Það eru alveg, sko, ekkert gefið eftir HK-megin. Já, vel gert hjá Arnrúnu núna og kemur. Já, hún fann það, hún steig á línuna. Hún ætlaði ekki að láta dæma sig yfirstig þarna. Nei. Kemur Pála. Hún var mætt svolítið undir boltan þarna. Já.
Og fullfljót. Já. Þessi var úti. Já. Þetta var mjög tæpi boltinn, hann var úti. Báði línuverðin flagga úti. Dæmi net. Já, ok, hann hlaut að vera því boltinn var úti. Já. 3 stig röð HK núna, þeir koma 2 stig yfir. Það minnum að það, Oddarinn bara upp í 15. Og þessi... Nei, þetta var rosalegt. Herðu, þarna bara... Hann snérist að furðulega hátt yfir þarna. Það var benti allir sem hann myndi fara net og niður. Já. En þetta ekki búið. Nei. En það búið að vera svolítið sveifluna í leiknum undanfarið, þannig að alveg búist að komið í sveifla á móti K.A. í Hag. Þessi held ég bara fór aldrei yfir. Já, ég ekki viss. Nei, það er bara blokkinn. Já, Sara Ársella Fagdansson svona hefði náð blokkinu, við skulum bara gefa henni það. Já, Matteo er ekki hrifinn af því sem er að gerast. Nei, skiljanlega, ég bara sammála því. Já. 5 stig í röð hjá HK og þær eru komnar 4 stig yfir. Já, við erum svolítið föst í þessari stöðu. Þannig að það er svona eitthvað lítið sóknarfæri og náum ekki að rjúa þetta. Við þurfum að ná að snúa núna að meina stöðu. Já. Það er kannski líka bara nóg af aðeins að taka leikliða og aðeins að anda, 0 stig okkur, koma ferskar inn aftur. Já, spurning hvort að Laufey klúður uppgjöfu núna eftir þessa leikliða. Nei, ekki mikið von á því. Hún er svo sannarlega klár í slaginn. Já. Þannig að ágætist tilraun. Já, Valdís upp á Pálu. Hún slær, flott vörn. Það var... Nei, tvíslag. Það ekki. Jájó. Meira þess að ég sá það. Þetta var mikilvægt fyrir K.A.-liðið. Já. Heyrðu, nú er Kia komið fram. Nú erum við búin að snúa. Sjáum hvort að þetta mögulega rúlar ekki betur. Þannig að hefur Plus kannski fleiri möguleikar núna. Já, þá fáum við stig svona móti. Við áttum eitt svona inni. Það er bara þannig. Heiðrún var þetta með algjörlega planað. Þessari, hún kýrti sig ekkert upp við þetta. En Matteo treystir ekkert að gera þetta aftur. Þannig að Andrea kemur inn og ætlar að sjá þetta og líka þetta snýst líka það að Andrea náttúrulega líbero og fá vörnina í kjölfarið. Jæja, engin pressa Andrea hitt og heldur. Þessi er bara flottur inni. Aftur tvísla. Og þetta er líka verið stig. Mók fyrir ekki. Hann dæmi mók. Bara eiginlega svona henni, Já, grítir boltan, þetta var flott uppgjöfn, bara halda þessu og svo bara verjast þið. Já. Nú munar einu stigi. Það er í stertan á jafnandi aftur núna. Það er bara... Já, þetta er okkar. Þetta er aldrei að fara yfir. Spíran fyrir. Já, spíran. Já, ég er eiginlega hrifnar af því, spíran. Já. Hvað var það? Loftspíra? Já, netspíra. Loftspíra, já. Nei, spíran er fínt. Spíra, já. Við erum nú ekkert á rúf, þannig við kannski megum nú líka sletta, sko. Já, 6-6, 4 stigur yfir K.A. núna og Andrea. Já. Frábærlega gert hjá Andreu. Bara snildar uppgjafir hérna hjá henni. Þetta er bara greinilega flott á þessu. Erfiðar uppgjafir. Já. Flott á því. Komið yfir. Ég bjóst við einhver svona sveiflu en... Já, bara leikurinn er bara verið þannig. Já. Andrea... Já! Erðu, 8-6 og við erum að fara að skipta vellarumning. Já. Við sáum þetta ekki fyrir ráðan að K.A. myndi leiða í... Og liðin skipta völl. Svo þegar Heiðrún kom með ásinn sinn, þá voru við svona aðeins með hann treystir henni ekki fyrir því að halda áfram að taka uppgjöfuna. Það var að hárrétt hjá Matteo. Já, þetta er... Við höfum að gefa þjálfarnu prikk núna.
Já. Þetta er taktísk stig núna. Nú spurningin bara líka að halda uppgjöfinu eftir koma hinum megin. Alveg spurning hvort að Emil verður að taka leikhlé. Æsan leifið svona mögulega einu stigi viðbót. Já, það er smá segir þeim að vera rólegar. Þetta er spennustigið, þetta er bara oft. Þessi er bara inni. Nei. Já, þetta eru, maður sér þessi bolta, þetta er fast og svo bara frappaðir. Þessi er bara langt inni, sko. Það er komið smá hiti núna í afturlínuna hjá HK, skiljanlega. Já, en nú er bara spurning, Káa þar, já, nú skurðum við það. Emil tekur núna leikliði. Þú ert sannspár að vanda. Þetta er bara, það er oft erfitt og líka sérð möguleikan á því bara. Þú okkast ekki alveg vonaði að sigra leikinn og sér svo möguleikan. Já. Það er oft erfitt að landa því. Já, þetta er náttúrulega svakalegt. Káa kallt komið 15 ása. Já. Þær voru með 0 eftir fyrsturinu og tók tölulegan tíma í annar hérna að ná fyrsta ásinum. Það var heldur betur gefið þar í. Já, og eitthvað kannski spennist í að fara með HK. Já, sér það, 7 stig í röð Káa núna þegar rauninni mest á reynir. Þetta er rándýrt. HK var í góðri stöðu rétt á þann. Þetta er auðvitað sjarmið við írðarinnar. Já, það eru líka kannski ekki hagstæður snúningur hérna hjá HK upp á móttökun að gera eiga sterkari afturlínu. Já. Jæja, annað flott móttaka. Flott vörn hjá Lús. Gíja mætti í uppspil. Þessi var út. Þetta bara fór allt einhvern veginn með systemið að Gíja skildi spila þessu. Já, Gíja er rosalega góð í mörgu en kannski vantaði aðeins trúna á sig. Já, Pála hefði líka alveg getað sett hann inn í svo sem. Það var alveg þar að setja hann út henn. Boltinn fór ekki alveg beint á hann og það hikaði aðeins hvort það taka hann ekki. Jæja, nú bara vonandi aðeins spennust í læra hjá Káa og bara rólegar í móttökunni. Þessir úti. Já. Vel gert Helena og Valdís. Þessi datt ekki fyrir aðeins og seint. Já. Held að þetta hefur svolítið hjálpa Káa að fá þetta stig gefins. Já. Sammála því. Og vont að gera svona misskilning og... Já. Svo líka þá erum við með Pálu í uppgjöfun sem er með krefjandi uppgjafir. Þannig að flott. Tekur frábælega við honum. Arnrún. Já, setjum hann. Já, það var að laga lauma hana kannski hjá Lús. Þannig að lífsnauðsynlega stig fyrir gestina. Já. Það er spurning hvort að Lús fer ekki að setja 1 núna. Leðist kannski þóið. Já. Uppgjöf. Hvað kemur samt yfir. Já, vel gert að Helenu, frábælega gert og Arnrún yfir svo. Já, hún náði aldrei að bakka til að sækja hamilega. Þessi er úti, vá, þetta er dýrt. Vel að minna að það var aldrei snerting. Nei, en eðlilega, alltilega reyna og kalla eftir því. Já. Eftir það gerir sér líka alltaf vekk dómar, alltaf svo erfitt að menn er alltaf að reyna eitthvað svona, sko. Nei, það er skipting, Jóna inn á fyrir Lús. Já. Það er að halda pressun hjá henni. Já. Við þurfum að halda að sækja og kannski allt í lagi að breyta bara aðeins öðru sigurspili. Það er bara þetta líka sem við fáum. Þarna kom blokkin, maður. Við fáum líka herri blokk með henni, heldur en Lús. Það er það líka sem hann er að sennilega spá í, sko. Ekkert bara endilega uppspilið, það er bara... Það er herri blokk. Já, sammála því. Enda skilaði það strax stígi og þetta var kærkomið blokkstíg. Þú var að bíða lengi eftir blokk frá Káli núna. Og stelpurnar þurfa aðeins 3 stig í viðbót til að klára þetta. Hér kemur boltinn. Já, þetta er bara örugt yfir. Já. Þetta var
alveg dauðadæmt að hún myndi lauma. Já, ég ætlaði að vera kallað en þetta var en vel gert hjá Eddu. Já, bara Já, það bara afstæðan var þannig að það var hárrétt að setja bolta niður. Sem Heiðbráði mætt núna í líbérastöðuna KA-liðinu. Já. Og já, Pála bjargar þessu. Nei, megin. Það hérna, hann líka máttu, hann að setja yngri stelpunar inn á að leiða hann að spila undir pressunni. Já. Það bara fínt. Það bara nöðsynlegt. Það á örugglega að nýtast okkur seinni í vetur þegar jafnvel titlar í húi og allir geti spilað. Já, það bara algjörlega þannig. Vissulega alltaf vilja vinna þetta leiki en sem þú þarf að búa til reynsluna. Það bara þannig, það bara að treysta. Já, þessi uppgjöf frá Lælu aðeins svo lág og KA-lið fær hérna enn eitt eða svona ódýrt stig þegar mest á reynir fyrir HK. Já. Það eiginlega sjálfum sér vestar núna. Já, KA svona frekar reyna að spila örugt sem að verður oft hálf svona. Nei, flott uppgjöf. Það má ekki verið þessu. Nei. KA einu stigi frá því að vinna hennar leik. Já, ég held að sé ekki margt sem að getur komið í veg fyrir það. Það má ekki að segja svona það. Nei. Já, ég svo sem ekki mjög hjátrúarfullur að reyna að passa sig í lýsingunum. Nei, ef við fjölda mistök á báðum liðum í reyninni þá það taka vel á móti þessu. Við skulum sjá, það allt hægt. Já, ok, nú komið boltan yfir. Og þessi þetta er stig, þetta er búið. Pála til Olmo að sjálfsög kláraði hún þetta 27. stigiðinnar. Já, það allavega kláruðu leikinn. Já, og sækja mitt 2 dýrmætt stig á kostnað HK. Já. Þannig að núna KA-lið flottur leikur, við fengum loksins flottan leik. Já. Það leit ekki út fyrir það. Já. Þetta er sterkt að klára þetta líka því að HK gaf okkur ekkert eftir þegar í þessum 4. og 5. hrinum. Nei. Já, kíkjum aðeins á stigadreifinguna. Pála stigast með 26 stig, Helena með 12, Gía 10, Luz með 8, Arnur Eik með 7, Andrea með 6, Heiðrún með 4 og Lovísa Rödd með 1. Og hjá gestunum, bara stökkið að þessu, Matthildur og Laufi bá með 10 stig, Hanna og Arna með 6, Sara með 4, Edda 3 og Laila 1. Þetta er gríðarlega mikilvægt en sem við ekki glemma því að KA misti af sinni fyrsta stigi í vetur og afturlending á leiti góða. Gæti farið upp fyrir okkur. Já. Þetta, ég er svona grunum það, þetta verður svolítið bara þetta afturlending KA. Svona með að hvernig við lítur út fyrir hlutin. Já, bara algjörlega, eins og segi, vantar aðeins meiri stöðuleika í HK-lið kannski til þess að fylgja það hér í upphæðu vetrar. Breiddin hefur oft svona líka verið meiri, það má ekki detta margir út þar. Já. Og flestu liður reyndar. Já, það er svo sem bara eins og gengur að gerist bara í þessu. Já. En já, frábær sigur í oddarheinunni hjá KA. Já, og glæsilegt. Við skulum bara fara að setja gott í bili. Ágúst Stefánsson heiti ég. Og með mér Arnar þakka kellaði fyrir þína aðstoð. Takk fyrir mig. Og Stefán Jóhansson sá útsendingu. Takk fyrir okkur og við minnum náttúrulega á að KA TV heldur áfram að sína frá KA starfinu. Næstu viku mætast KA HK kallamegin í brakinu og alltaf nóg að gerast, endilega fylgist bara með á KA TV en við förum að segja þetta gott og bless.